Так, ассаламу алайкум. Суьйре дика йойла массеран. Тахана вайн 25-гӀа товбеца, 2022 шо ду, шуьца Орци Аслан ву, канал Реалити. 21 даьлла вайн, 21 сахьт даьлла вайн, Берлин хенца 22 сахьт, Нохчийчуьра хенца даьлла. Марша догӀийла шаьвига. Со дӀавуллушехь, цхьа хӀума лаьара суна. ХӀинца паспорт доцуш аравала йиш яц, загранпаспорт доцуш Руснера аравала йиш йоцуш бисина нах. Паспорт доцуш Беларуси без визы, виза уьйш яц, не требуется, юххе йолу пачхьалкхаш ю уьш, кхин пачхьалкхаш, виза ца уьйш йолу меттигаш. Казахстан ю, Беларусь ю, Киргизи ю, Армени ю. Беларуси вуьйцучун 90 дийнахь, 90 дней Ӏе йиш ю без регистрации. Казахстанехь 30 дийнахь, баттахь Ӏе йиш ю. Юха кхин 60 дийнахь, кхин шина баттана продлить ян йиш ю, тоже виза уьйш яц. Киргизи 90 де ду, кхо бутт бу, кхо бутт баккха йиш ю без визы. Армени ялх бутт, 180 дней, 190 де даккха йиш ю. Киргизехь 90 де даккха йиш ю. Беларусехь санна. Паспорташ доцучаьрга боху аса, и паспорташ ца дохуш вай цхьа мало еш дуккха хӀумаш лелийна-кх вай. ДегӀа аьлча а ца дохуш, дегӀа дешча а ца дохуш. Со цхьана загранице ваха ца веза, иза важа бохуш. Тахана, тӀаккха суна тахана шуьгара информаци еза шуна, цӀахь болчаьрга, шаьш цӀахь дуй ца хоуьйтуш, цхьана агӀор цхьа информаци хаийтча, иза вай тахана кхайкха а йийр ю. ТӀаккха юха хӀинца эфир чохь ца хилахь, буха комментареш бухахь язъяй, юха соьга лички чу язъяй, соьга e-mail тӀе язъяй, Facebook тӀе язъяй. Долу хьал хоуьйтур-кх аша вай цӀахь, хӀунда аьлча байъина цӀа кхоьхьуш нах бу. Суна хиъна гелдинарг, 15 саг вийна цӀа веана, 22-чу, оха беттан 22-чу дийнахь. Тезеташ ма хӀоттий аьлла, уьш лачкъадеш ду цара. Юха Дуби-Юртара масийтта саг лазвина веана. СемаӀашкахь ялх вийна цӀа веана, суна хуург бен дац шуна, Новый Шаройра масийтта вийна, билггал массо а ца хаьа, масийтта вийний билггал хууш ду, массо билггал ца хаьа. Маьждиг юххе Ӏаш волу цхьа накъост вийна цигахь, цкъа цхьана хӀуманца бала а боцуш, наркотикашца, шен ламаз, марха а долуш волу саг саца а вина, гаишникаш кисан анаша пакет чу йиллина, хӀинца оха чу уллор ву, хӀара дийр ду, важа дийр ду, иштта куьг таӀаде аьлла. ТӀаккха ша цкъа и лелийна воцу дела, тӀаккха шена и вай нохчашца дукха вай къийсавала, цара дуьйцучаьрца цхьа усал ца вала олий, усалам муха вер ву, усалам волийла ма дац и усал хӀумаш царна. ХӀуъа цаьрга дийцча, хӀуъа йийцча, цаьрца усал валар хуьлуш дац, амма дӀавигана мобилизацина, вийна цӀа веана. Иштта буьйуш нах бу, дӀабуьгуш хӀинца шорта нах бу, гулбеш нах бу, хьагуш, аса хӀинца видеош цхьацца гойтур ю шуна. Юха Дагестанехь мела адам меттахдала доладелла. ХӀинца вай чохь, Нохчийчохь доцург, массанхьа мелла а низам, мелла а низам лар ма дой, Нохчийчохь вай гӀаьскхашна, муьжгашна вай бӀаьрг хьадаккха ца деза, уьш вай гича мегаш бац, ткъа гӀаьскхашна тӀе а йиттина вай дайнаша, царна дукха дика хаьа вай дог-ойла. Дукха дика хаьа цара эцу Ӏовдал наха я ахчанах Ӏехалуш болу наха Ӏеха а беш, хабарш юьйцуш цу чохь дац, я генара цхьа хӀуманна ойла ца еш болу нах Ӏовдал эр дац вай цхьацца болчарех, цхьацца берш-м Ӏовдал аьлча а кӀезиг хир долуш бара. Ну, цхьацца берш иштта со политиках гена ву, сан бала бац, со вала виччани бохуш, тӀаккха дан хӀума ца хилар, иштта дӀабехаш бу нохчий. ТӀаккха оцу вай чохь болу оцу муьжгашна бохкабелларш, царна вай бӀаьрг хьадаккха ца деза, царна хаьа шайна хиндерг. Цхьа жимма карча доладеллачул тӀаьхьа. Цундела хӀуъа хьадийр долуш бу уьш. Вайна цхьацца болчарна ца хаьа цара хӀун дина. Оцу муьжгаш бохкабелларш буьйцу ас. Цхьа Кадыров вац шуна цигахь, ФСБ ю шуна цигахь, ГРУ ю шуна просто. Кадыров ФСБ ву, ну Путин личный ву и. А тӀаккха кхин ФСБ-ни ши агентура ю, ГРУ-ни ши агентура ю, уьш хӀора юртахь бу, хӀора юртахь Ӏаш бу, уьш вайна хаа а хаьа, уьш муьлш бу, шен-шен юртахь хӀоранна, массарна тӀехкхиа ваьлча дукха дика хаа а хаьа, бала болуш верг вуй, цхьа жимма хӀуманах кхеташ верг, цунна тӀехкхиа, тӀаккха цара вай кхин къам дан гӀерташ бу-кх уьш. И Собчакой, Новой газете, Милашинсий къамел деш, шуна хеза хир ду-кх, кхин нохчий бу уьш уже всё переделать бина. Вай переделать дина аьлла, оцу муьжгашна бохкабелларш буй, гӀаьскхашна моьтту, муьжгашна бохкабеллачарна вайна юкъерчу наха, цара сатуьйсу. Царна хаьа вай хийца ца делли, хийца лур доций хаьа. Хийца луш ван а вац нохчи. ХӀунда аьлча хийца веллачул тӀаьхьа нохчи хуьлуш вац. Ткъа иштта цара сатуьйсу-кх вай хийцадаларна, я къардаларна, я дайарна. Цхьа истори ю-кх, цхьа чӀир хилла, ца хууш, дойнехь иштта цхьа хӀума нисделла. Дика хаза истори яц иза. Ну, саг велла-кх цу, цхьана саг карахь, саг велла. Хьалха заманахь ду и, НКВД йолу заманахь. Вай махкахь хӀинца ФСБ санна, и шен белхаш лелабеш хенахь. ТӀаккха цхьана, и кхуьнан куьйгах, кхуьнан карах саг велларг, иза вукхара чӀир кхайкхина. ЧӀир кхайкхича, окхуьнан шича хилла НКВД юкъахь, уггар боьхачарна юкъахь боьха, цхьа боьха хӀума хилла-кх иза. ХӀара ша царех ца хилла, но кхуьнан шича хилла-кх цу юкъахь. ТӀаккха цо тӀе а веана, шен шичига аьлла-кх: церан хӀу тӀехь мел верг, церан хӀу тӀехь мел верг, ас хӀаллакво хьуна, дӀавоккху хьуна, хьуна чӀир екъа саг ца вуьстуш аьлла. ТӀаккха цу сага, хӀан-хӀа, сан бехк болуш хилла а ду, тахана сайн бехкан, со бехке волуш. Бехкам кхуьнан ца хилла, но цхьацца хӀуманна тӀехь кхуьнан гӀалаташ хилла, бехк шинне хилла цу шинне. Веллачунна хилла, висинчунна хилла. Йоху, ша дойтар дац хьоьга аьлла. Цул тӀаьхьа масийттаза герз тоьхна цунна вен гӀерташ, лаза а вина, и инвалид вина иза герз кхеттина, и накъост. Ну, цо ца байитина кхин нах. Ша вега, ненагӀой агӀо, дегӀой агӀо ша дӀахьокху хьуна аьлла. Со сен дуьйцуш ду аса? Иштта ду тахана долу хьал. Иштта Ӏедал ду цаьргахь. Тахана цхьа саг вийча, 10 саг вийча, 100 саг вийча, хаа ма хаьа царна, вайна юкъахь шайн кхин дахар доций. Вайна юкъахь церан дахар ду, и муьжгий шаьш шайн тӀехьа лаьтташ мел бу. ТӀаккха цхьа саг ве, уже хьайн дег дӀадаьлла хилча, 10 саг вийча, цул тӀаьхьа кхин 10 вийча, кхин 100 вийча, царна беда а дац, дӀа бегӀаелла боьха хӀумаш юй, хьал адамийн жижигах чам кхетта долу жӀаьла дуй, и санна, адам ца дууш долу жӀаьла ю, адам жижиг диъна долу жӀаьла доь олу-кх жӀаьла, иштта жӀаьла, хӀунда аьлча кхераме ду и жӀаьла, тешаме дац. Иштта нах бу уьш, иштта нах бу. ТӀаккха царна хӀинца вай цига дӀа а дахана, хӀинца Кадыров охьахиъна, Кадырован ФСБ белхало ву, цуьнгара и санна берш дукха а бу, цуьнан го юкъа боцуш а. Но цо боху, Даудов бохуш ву-кх. Ша чӀогӀа нохчийн гӀиллакхаш тӀера иштта, нохчийн къам спасти деш, элира цкъа Даудов лорд бохуш. Цхьа Делан мостагӀа, нохчийн къоман мостагӀа, цхьа накъост ву-кх. Цо элира, ша нохчийн къоман дуьхьа, нохчийн Ӏадаташах аравелира ша аьлла. Ткъа делахь, иштта делахь, цхьа даггара дуьйцуш хетара-кх суна цо, иштта дуьйцуш хенахь, хаам хаьара суна, и хӀун саг ву. ТӀаккха делахь, иштта цхьа кийрахь хила ма дезий олий, сатуьйсу ахь сиг, мел чӀогӀа боьха хӀума елахь, мел чӀогӀа цхьана агӀо обстоятельстваш юкъа нисвелла хилча, цхьа смягчающий олу цунах, цо мукъа воккхуш бохург дац и, цо динчунах, хӀунда аьлча са букъ баккха йиш ма яц и, жоп, зе динчо бе, бусалба динехь а, адамийн нохчийн динехь а, нохчийн гӀиллакхехь Шен зе динчо бен витиш яц. Дуй, са витиш ма яц. ТӀаккха иштта аьлча, иштта ойла йи-кх ас, делахь, бакъволу иштта цхьана агӀо обстоятельств суна, адвокат болх беш хенахь. И вай цхьацца болу тӀемалой а, дийяр беш, сийяр беш, нохчийн къам дара-кх иза тӀаккха. Царех, цхьацца болчарех къахетар, иштта жима волуш юкъе нисвелла да, юкъехь волуш хӀинца Кадыровн да, хьал цхьана хенахь Бухара а вахана, ФСБ-н тӀе болх бан а волавелла, КГБ-н тӀе болх бан а волавелла. ТӀаккха шен кӀант а, ша берш цу юкъа озабелла, иза-м шайн хьал дуьйна да хиллачух тера ду-кх уьш тӀаккха. Декъаза ваьккхина цо шен кӀант. ХӀинца ша шегахь цӀенош хилча, цхьа таро хилча, шегахь цхьа хӀума ду моьттуш. Ну, цкъа хӀума ца гина сагана дуй, цкъа гӀийла ваьллина сагана. ГӀийла боху, къе ваьллина сагана. Цхьа доккха хӀума хета кхин, ну, Ӏаб ма Ӏеби цунах, тӀаккха уже кхин дош ца хета вайгахь хилча доцуш хенахь, цхьа доккха хӀума хета. Иштта Даудовех хийтар-кх суна, иштта ойла яр-кх суна коьртачу хьажа, делахь иштта цхьа хир ву-кх хӀара аьлла. Юха цо и видео, цхьа шишанца долу цхьа видео вайн гойтуш, вообще вай бехдеш, сийсаз дохуш. ТӀаккха цо и дича, тӀаккха цхьана гӀиллакхах, цхьана Нохчийчуьра араваьлла. Кхин хӀумма дац цигахь уже, я Нохчийчуьра, нохчалла чуьра, адамалла чуьра араволуш хӀумма дуй, и ца дича долуш хӀумма дуй, нохчийн къам спасти деш хӀумма дац, нохчийн къам а, нохчийн кӀант ву бохуш, и хьийзеш верг, йо, и вийна боху и кӀант, суна-м бакъдерг дийцича. Ткъа тамашийна хийтар и ситуаци, но хӀинца вийна боху, и кӀант бахьанехь, хӀинца Ӏадат бохуш ю-кх, цхьа движение, цхьа рус Ӏадат ю-кх и, муьжгийн Ӏадат. Янгулбаевара бохуш, суьдхочун ши кӀант ву-кх, и цхьа болх беш. ТӀаккха цунах хьалаяккхар цуьнан авторитет дуй, шайн авторитеташ, цхьа саг вий а вуйти, цхьа сатан, дьявол юй, цунна цхьа жертвоприношение йой, шайн раскручивать бо-кх цара. Даудовс элира-кх цига Ӏаш хенахь, хӀунда аьлла динарг, хӀинца мобилизаци ваха а веза, тӀом бан хӀунда аьлла гӀазот ма ду и, хӀунда аьлла цул доккха гӀазот ма дац, цигахь велларг ва иза важа бохуш. Йо, Кадыров ву Ӏаш, нохчалла ма дац цуьнан, дин ма дац цуьнан, динах вехна ма ву и, цӀена ма вац и. Цхьа а вайна хӀума а ца дина болу украинцаш дӀа а бахана вай байарх, вай гӀазот доккхуш хуьлу-кх. Цхьа логика йоцуш, хӀуъа дийца эхь доцуш нах бу уьш, хӀуъа дуьйцуш хьабохуш а бу уьш. Просто цхьацца верг Ӏехавелара, хӀинца шена тӀе кхаччалц. Вайна муха дара хаьий шуна, цхьа зама ю бахара-кх, дуьйцуш ду-кх, зама яра, ца хаьа суна уьш муьлха хӀун къомах хилла. Бусалба нах хьабаьхна цара, хьалаьцна цара, церан латта а, церан меттиг а. ТӀаккха шена дуьхьал хьавогӀуш, бусалба саг нисвелла шена, шена и вен дага ма деанехь, кхуза сацал олий, дӀа а воьдий, шен чуьра тур хьа а дахьий, шалта хьа а дахьий, тугӀий корта боккхуш хилла боху бусалба саг. Бусалба саг и хьаваллалц лаьтташ хилла. Хьаваллалц лаьтташ хилла. Ойла йи ас, делахь доӀа-м дина хир ду цо. ДоӀа-м дийр ма дуй саго ша вуй аьлча, Дела дагавогӀур ма вуй, мел ийман гӀийла долчунна. ХӀунда лаьттара теша иштта саг олий? Иштта ойла юра-кх ас, дац, муха лаьттара ву саг ша вен, хӀинца ша хьавогӀун, тур дахьаш хьавогӀун аьлча. Сатийсана цо, ша вуьйш, вен ца вуьйш, витар вацара теша ша. ХӀунда аьлча ша вечча кӀелхьарвале, чуьра шен нах бойур бу, я шен зударий бойур бу, я шен бераш дойур ду, я кхин хир ду аьлла, вуьсур вацара теша ша аьлла, надежда хилла. ТӀаккха хӀинца вай юкъера хьа а вогӀуш, хӀинца цхьацца верг и шен дог-ойла къайлаьккха ца хууш хуьлу, цхьацца верг и юьйцуш йолу харцо ца лалуш хуьлу, алссам кхечарел а чӀогӀа. Иштта-м ша волу нохчи ву и ца лалуш. ТӀаккха цхьацца верг шен чуьра къовзина, да вийна, нана йийна, ваша вийна, йиша йийна, цу хӀуманах шен дог къовзина, дог оьгӀаздахийтина волуш, иштта нах а, и нах а вай бойуш хенахь, Оцу муьжгаша, муьжгашан бохк белларш, муьжги бу-кх уьш бойуш берш. Бен дац цо нохчи мотт бийца, цо аварский мотт бийца, цхьа а разница йолуш хӀума дац цо муьжгийн дуьхьа. Муьжгичо приказ хьаделча, цуьнан шевронаш тӀеоьгӀна, цуьнгара зарплата хьаоьцуш, цуьнан законашца вай дойуш цо хилча. И нах, муха дийцча вайн юкъахь чӀогӀа гена бойла, цхьа а вайх къахеташ боцуша нах бу-кх вай бойуш берш. Вай а ӀатӀайна, иштта и пассионарий олу цунах, цхьа хӀуманах, цхьа активный верг вац, и вуьш хенахь. Иштта юкъера цхьацца хьаоккхуш, и бусалба саг хьоьжуш лаьтта хьалха заманахь санна, и лаьтташ а волуш, иштта юкъера хьа а ваьккхина вийцачу хенахь вай ӀатӀайна. Аса со Ӏийна Ӏад, вай ша верг ӀатӀайна, ну, Ӏад-м, аса-м хӀинца хӀума ца деш Ӏийна бохург дац, дан хӀума ца хиларна Ӏийна ду. ТӀаккха хӀинца хӀоранна хьакхаделла-кх и. ХӀинца хӀоранна хьакхаделла и. ТӀаккха муха хуьлура? Вай и независимость вай юьйцучу хенахь, и независимость хилийтархьама, Дудаев президент хилийтархьама, цхьаккха министр хилийтархьама, деш ма дацара вай? Вай хӀара сурт вайн тӀе ца хӀоттадайта деш дара. И дара Дудаевс бохург. Дудаев дешан саг вара, генерал вара, и ша йолу система йойуш вара, дуьненан юкъара низам дойуш вара, ша долу хӀума дойуш вара Джохар. ЧӀогӀа шен кхетам болуш, образованный волуш, хьекъал долуш саг вара Дудаев. Цуьнца хилла болу цуьнан накъост цхьа Дудаев ма вац вай пачхьалкх юьйш хиларг. Цара хьалхатеттина, вай къомо хьалхатеттина цхьа саг вай хиларх. Дикка тоьлла вай къонах вара-кх Джохар, и санна берш цунна юххе хилларш. Цу юкъе чекхбевлларш, юха а ца бовлуш, бохка а ца луш, и так далее доьгӀна. Вай и независимость хӀара хӀума ца хилийта, вай дуьйцуш хаза дацахь, вай доьзалшна, вай берийн берашна гаранти хилийта. Цхьа жимма а хӀуманна коьрта чохь жимма а кхетам болуш саг ца кхетал хӀума ма дац иза. Тахана со хазахеташ дуьйцуш Ӏаш вацара, я тахана хӀара кхунах цхьа пайда хуьлуш лелаш вац со, я кху тӀехь араваьлларг цхьаннена хилла а бац, искренне араваьлларг. Кхунах бизнес йина, закрытое акционерное общество Ичкерия йина, шен ахчанаш чухьекханчара-м цӀенош ийдина, машинаш йина, кхуза Европехь а бу, кхечанхьа а бу, Турцехь а бу, кхечанхьа а бу, дӀа а бахана шайн таронаш йолуш. Ас хӀинца шун ма-гарра, кхо-диъ шо, кхо шо совгӀатна ю хӀара еш йолу. Цхьа соьман сайн пайда ца хилла-кх суна кхунах, зе доцург. ТӀаккха пайда хуьлийла ма дац, тӀе бомбанаш ечу, тоьпаш ечу. Цхьацца болчара-м цӀенош дина, белхаш дина, шайн цхьацца дӀа а нисдина, шайн гӀуллакхаш дина. ХӀара хӀума вайна хӀара хазахеташ лелаш ма дац яра. ХӀара хӀума дан хӀума ца хилар, окхунах кхета дела, тахана Дудаевс олура-кх, муьлхха а саг, корта а болуш, куьйгаш долуш волу саг, мичча а метте дуьненан йисте дӀавахча валур ву. Джохар генерал вара, иза-м стиг Россехь а валур вара. Дуьненан юкъе миччахь дӀавахча а валур вара. ХӀуъа а мичча а, и дара цуьнан бохург, нис цо конкретно ша ца вийцахь а, валур ву бахара цо. Вай кханенан ойла е еза тӀаккха. ХӀораммо шена ойла йича, тахана сан хьекъал ду, тахана сан ницкъ а бу, тахана сан таро а ю, сан тахана вежарий бу, сан тахана связь ю, аьлла, ша-ша йистхилча, дин къам дуьсу. Миска нах бу, тӀамо гӀийла йина, чуьра нах байина, вай детдомашкахь гӀаьскхаш дӀа а дуьгуш, вай бераш, хьал цхьаннаш шай леладеш, дуккха хӀумаш ду шуна уьш, дийцча ма, дуккха хӀумаш ду. ТӀаккха вай массара а цу хӀуманах кхета а кхетта, тахана ас сайна пайда бича, долуш дац, и пайда беш верг вуй шена, миллионаш дохуш. Кадыроварца ваьлла, иштта пӀелг айбина, Ахмат псина аьлла, цхьа кхин хӀума аьлла, хьал инстаграмаш чохь, кхечанхьа чохь шайн видеош, шайн лайкаш хӀиттеш, друзьяш болуш, хӀинца телеграмаш чу бойла уьш. Цунна ша тахана шен таро яьккхича, ша ван хиъна, всё, ас цӀено дина, шиъ-кхоъ этаж. Сан шиъ-кхоъ машен ю, со чӀогӀа вехаш ву, сан кӀентий товш баккхий спортсменаш бу, онда бу, машенаш ю, царна ялийна зударий бу, чӀогӀа дикачу агӀо дӀанисвелла аьлла, охьахиъначу хенахь, хьан доху хӀара хӀума? Тахана-м хӀара хӀинца тӀекхаьчча-м, тахана хӀара цхьа сурт ду вайн, хӀара-м хӀинца бен долуш дац шуна, хӀара-м чӀогӀа гене бехлур долуш хӀума ду хӀара. Ген дӀадаха мегаш хӀума ду хӀара. Результат ма муьжги эшар болуш ю. Цхьа а шеко йоцуш. Просто и шаьш эша ца байта, цу ФСБ-га шаьш эша ца байта. Вай чу хӀоьхкур ду-кх цара. Вай синош, вай берийн синош. Уьш охьадехка дезар ду-кх. ТӀаккха хӀун ду ахь цу цӀенох, хӀун ду ахь? Дудаевс чу а веана, бомбанаш а еттитан, хӀун яа динарг вай дагӀа а ца дитан, вайн гӀаскхий тӀом чу а беана, хӀара а дина, Кадыров Ахьмад схьа а веана, и шадерг дӀа а тодина, тӀом саца а бина, къам кӀелгӀардаьккхина боху. И яра-кх церан цхьа заслуга. И цхьа объяснение яра-кх, а иза муха яра, со Россия Ӏаш вара, со цӀа вогӀура, цӀа веачу хенахь, тӀом буьйцучу хенахь, иштта цхьа юкъахь со активный фазе йолуш хенахь, со цӀа веачу хенахь, наха гӀелбелла бара. Наха олура, вайна Кадыров дегӀаваьлла хан ю кхин. Открыто уже я человек Путина, Ахьмад Кадыров. Вач. ТӀаккха ас нахе хоттура постоянно цу хӀуманаш мониторинг юра-кх ас, бойшчаьрга, бийшачаьрга иштта цац хеттарш дора-кх ас, хӀун аьлла хета шуна. ХӀуъа мегар дара вайна, вайн бомбанаш ца йиттича, олура нохчичо. Вайн буьйсанна чу а оьхуш, зачисткаш еш, вай дойуш, хӀаллакдеш. Юха, хӀара зачисткаш дӀайоьлча, хӀуъа мегар дара-кх вайна, олура. ЦӀа вогӀуш, мониторинг еш, хоттуш, цай мнение кхоллалура-кх сан цунна. Юха, мегаш ду-кх вайна бомбанаш ца йитта, цу тӀе ма далиний вай цара? Ну, и цу тӀе даличу хенахь вай Ӏехадала ма ца дезий? Бомбанаш сацаяйтиний вай, Кадыров веза ма ца везий вайна? Кхинаг веза ма ца везий вайна? Вай царна хьестадала ма ца дезий? Вай митинге арадовла аьлча, со балхара дӀавоккхур ву, со хӀун а динарг хир ву олий, митингаш ара ма дийлина вай. Цу Украинан дуьхьал тӀом беш, хӀара баш шора ма ду и Украинан тӀом буьйда. Цу хенахь дуьйна да, и ша болу и кегий нах хьалагулбеш, сотрудникший, матрудникший бохуш болу, и нах хьалагулбеш цаьрца цига дӀаоьхуьйтучу хенахь. Цу хенахь митингаш ара ма дийлина вай. Балхара дӀа ца вала. ХӀинца йиш яц олу, хӀан-хӀа, ца ваха йиш яц. Со Москвахь болх беш вара, Нохчийчохь прописан вара со. ТӀаккха соьга хабар деара, иштта, иштта митингаш ю, еш, субботникаш цхьа хӀун а динарг ю, ша верг хьан цӀа ца веанарг, хьайн царна цхьа гергара нах балабеш, иза важа. Масала, со муха вогӀур вац? О, муха вогӀур вац, телефон тоьхна, тхан балха юкъера. Цхьаъ ву бахара, цо шен вайша саг вацара. Муха вогӀур? Иштта вогӀур вац, со хӀунда вогӀу болх бан? Со бесплатно болх бан, со раб-м вац шуна. Шайна лаахь, шай белхалошна ахча а лой болх байта, субботникаш, хӀара важа, цхьа хан яра кхин, цхьа период яра, субботникаш езий, хӀара дан дезий бохуш. Москвара со цӀа ван везаш хилийра кхин, субботник. Мегар ду делахь аьлла, дӀаделира. Со бӀаъ ца ваьккхара. Ну, со-м дӀавелара цигара. Но соьга дӀавери, хьавери, суна цхьа а санкци ца хилара-кх цунах. ТӀаккха иштта со студент волчара, дуьйшучара дӀавоккхур вуй, со учитель волчара, луш долу 10-15 бӀе туьма, 20 бӀе туьма зарплата бахьанехь, со учитель волчара дӀавоккхур вуй, со хӀун а динарг лор дӀавоккхур вуй, со медсестра, суна зарплата хир дац бохуш. Вай ваьш Ӏехадина ма ду вай, ваьш. Да, дан хӀума дацара. Ну, и дан хӀума доцуш-м кхин берш а бара шуна, хӀей нах. Шун дан хӀума ца хилан дахана цига. Милици баханаш-м ас, полици баханаш ас бийца а ца буьйцу. Цаьрца вообще отдельная история. Герз буьйна а доьллан, шен къоман дуьхьал муьжгичун, хӀинца вайн бомбанаш хӀиттина муьжгичу араваьлларг. Но кхин хӀумма ца хилча а просто эхь хилар дац иза. Лор вахийта, учитель вахийта, цу митинге ца ваха йиш ма яри. Массара а барт бича, со цомгуш ву, сан ког лазбина, я суна хӀун а дина, гена ду, хала ду, бахьанаш хьийзадан йиш ма яра. Или хьийза ма ца дора вай и бахьанаш, ма дарра дийци вай. Цундела иштта сурт тӀекхочуш, тӀаккха хьо кхето волавелча, вай маьрша къам ду вай, маьрша нах ду вай. Хьо хӀума кхето волавелча, хьо соьга ахча ца даккхийта гӀерта, хьо суна, значит, новкъарло ян гӀерташ ву-кх хьо олу. Вац, хьо ву и суна новкъарло еш, массо а къоман новкъарло еш, хьо ву, хьайн хӀума хьалха а даьккхина. ТӀаккха кхана лам, со хьо дӀанисвелла, хьан шадерг дика ду, кхана лам хьуна хьан неӀаре доху кхин. Хьан валлал хьайн кӀант олу хьоьга. ДӀавахийтал тӀам тӀе. ХӀинца вай гӀаьскхашийн мостагӀий ду вай, украинцаш церан мостагӀий бу. ХӀинца ши мостагӀа, ши доттагӀа хила везаш ву-кх. Враг моего врага мой друг олуш ду-кх. Кхин хӀумма а дац, просто и враг, хьан враг и враг хилча, хьан мостагӀчун и мостагӀа хилча, хьан уже доттагӀа хуьлуш ву-кх иза. Хьуна уже союзник, как минимум, доттагӀа ца хила, союзник ву-кх иза. Оцу вай союзникашца латийта ду-кх вай. Мегаш ду и, нийса ду и. А хьо и сацо ваьлча, хьо сацо ваьлча, хьо, короче, питана деш ву, хьо зулам деш ву, хьо гӀу болх беш ву, хьо со вац, хьо со сацо валлара хьо олий, тӀаккха хӀоккхул буса а вай охьаховш. Со гина ву шин тӀам юкъахь хилла йолу Ичкери, со гина ву. ГӀаьскхи маттахь аса чӀогӀа ца дийца а, но дерг дӀа ца дийча вай, дойр ма дац, вай пачхьалкх кхуллуш дала, вай пачхьалкх хила езаш ю. Цхьа суна бехк ма билла иштта аларна, цхьа хӀумма йоцуш йолу хӀумаш, герш а эцна, цкъа топ кхоьссина боцуш, тӀам тӀехь лелла а боцуш берш, рекламный, и цхьа пончеш лелларш. Со хӀун яа динарг ву, со мин яа динарг ву, тӀаккха цхьа маттаца шера вегий, цхьа гонор егий, гӀортанехь чу а гӀурташ. Нах Ӏад Ӏарх делахь, кхуьнгахь герз а ду, ас хӀинца кхунна аса-м вуьйр вара, я герз ду вара, нах бай ма ца лаьа. Кхеравелла ма ца Ӏай и, доккха зулам долу дела, доккха къа а долу дела иза. Шен гергарчу наха массарна йоккха процедура ма ю, хьал цхьа нах боцучу нахана хала дац и саг вен. ХӀунда аьлча и ша хӀума ма яц, я цхьанна дола деш, цунна дола деш вац, я и цхьаннена дола деш а вац. Ответственность йолуш саг вац иза. А доккха шен тайпа, тукхам, шен нах, семья, шен гергара нах, цхьа гӀиллакх, оьзда болу нахана ца лаьа и хӀумаш леладар. Оцу шина тӀам юкъахь лелийнарг вай гина ду. ХӀун ю а ца хууш йолу, хьалакхуьссуш, чу ял хӀумаш йоцуш йолу хӀумаша, хӀинца Кадырован гонда а хьийзаш, царна къийжа а къийсаш дезаш бу. Цаьрга ца олу. А тахана вай Ӏедало аьлча, Масхадовс аьлча, кхечо аьлча, аса-м и хӀумаш йоцурш а къонахий а бара шуна, цхьацца галбой лелаш. Просто хӀара хӀумаш йоцуш ша хилла къонахий, ша берш дика бара бохург дац шуна. Къонахий уьш бара тӀамах чекхбевлла, амма гӀалаташ дийлина къонахий а бара царна юкъахь. ГӀалаташ ца дийлинарш бара. ГӀалаташ ца дийлинарш а дукха бара, но уьш а бара. ТӀаккха тахана вай цхьа аьлча, вай цхьа хӀума аьлча, хьо мила вара со сацо. Значит, ницкъ беза-кх шуна. Ницкъ совца дезаш ду-кх шу, тӀаккха бегӀвелла, боьха хӀума а хилла, дайа деза-кх шу тӀаккха. ТӀаккха шу дайана ца Ӏаш, шадолу гергара нах хьийзабеш, сийсаз бохуш, хӀинца Кадыровс ФСБ-но и латташ долу Ӏедал латтадан деза-кх вай, низам вайга лардайта. Иштта хуьлу кхин тӀаккха, хуьлий? Суна-м ца деза иштта Ӏедал. Сайна тӀехь и лан ца лайта, цу Нохчийчу веача, цу чохь хала ловш, Россияхь со Ӏаш волуш а, хала ловш хьан вогӀур-кх со. Сан Ӏедал доцийла хууш а, оккупационный Ӏедал. Цара хӀуъа дича, суна тӀе дан эхь дац, уьш муьжгий бу, муьжгий лай бу. Сан Ӏедал хилча, цо и леладо. ТӀаккха маца лаьа суна, тӀаккха маца кхетар ду теша вай? Маца кхетар ду теша вай? ХӀора чкъуран юха тӀе кхочу кхара. Цундела деза вайна, вайна международный защита еза. Тахана Украина баттахь лаьттар яцара шуна. Цхьана баттахь и Украина ларалур яцара шуна. Оха муьжгаш ма боху кхаа дийнахь, тӀаьхьал даккха мегара шуна цаьрга. Да, бовдар бара цхьацца партизанаш, цхьа непримиримыйнаш буй церан. Арми йо дар яра, кхин а хир дара, кхин а хир дара. Ну, хьан а лоьхуш, Кадыркинара, Мадыркинара, и санна берш а, вайна тӀехь болх бинарш а, муьжгий, Кадыркинара. Уьш хьан а лоьхуш, и украинчан пожизненно хенаш еча, 20 шарш еча. Это украинские террористы, Азов уже шайн кечйина ма яра, и вайн ваххабисташ муха кечйира цара? И ваххабисташна юкъахь цӀена нах бара, ваххабист ца олу вай, новое течение, салафист, кхин а нах бара. Но цу Азов юкъахь агентура ю аьлла уверенно ву со. Цу националисташна юкъахь, цу украинцам шаьш ю боху шайна юкъахь и агентура. Юй хууш, цара шаьш кийгеш ду. Иштта оцу ваххабисташна юкъахь яра. И агентура шайга тӀаьхьахӀиттинарш хьалха и простой нах. Простой нах. ЦӀена бара, искренне бара. Иштта дӀайоккхур яра Украина. Цундела еза вайн международный гарантия. Цундела веза вайн американец союзник веза вайн, англи союзник веза вайн, француз союзник веза вайн, германи союзник веза вайн, кху дуьнен тӀехь мел волу союзник веза вайн. Вай коьртца болх бан безаш бу. Вайгахь ницкъ бац. Тахана Украинин шен цкъа а гун доцуш долу герз гина. Тахана современнейший герш ду. ХӀинца яйтина ракеташ шайна хиъча, уьш вообще цхьана использовать ца йина. До того хӀинцца тӀаьхьара йойлаш. Сийна цӀе хьаллатеш йолу ракеташ ю. Суна дагахь берш вай дӀабохуьйтуш болу нохчий кегий нах бу. ХӀинццалц. Суна хазахетара и украинашкахь йолуш. ХӀинца суна сайн къомах къахета. Уьш бу цу кӀел кхуьссам берш. Уггар вочу метте бохуьйтам берш нохчий бу. Вай и дитар дац Дала мукъалахь. Цхьаъ ваьккхина а хьаваккха хьовсур ду. Муьлххачу агӀо хӀуъа дина, ша дегадийр ду вай уьш хьабаха. Но уьш ша хеш ладугӀуш Ӏаш ма буй вайга. И новкъарло я хьовсур ма буй уьш. И ца хилийта. Кхета деза вай. Ӏедала кӀеди-мерзи хуьлуш дац. Ӏедал. Хьай Ӏедала а даже. ХӀинца кху Германехь. Ара а валий леладел ахь вай Ичкери йолуш хенахь лелийнарг. Со чӀогӀа саг ву, сан медаль ю, я сан медаль яц, и медалша ийма ма юри тӀаьхьарий уже. Цу медалший сий ма дайари агентураш. Юй, хӀара юй бохуш. Да уже до анекдотичной ситуации доходить дуркъ, жагӀа бахьаш веача. Цхьаммо дӀадала ахча ца хилча хӀинца. Ца олу ас муьлха мичахь дара, хӀун дара. ЖагӀа бахьаш веана машина, грузовик тӀехь. Цунна дӀадала 5 туьма хилла, 10 туьма хилла, цхьа ахча хилла цига дала дезаш. ЖагӀах. Базе, цхьа тӀемалош бу бохуш болу базе, тӀемалой болчу базе. Цигахь и жагӀа охьабоьжча, хьуна дала ахча-м дац, сан ваша бара боху цо бухахь военныйчо, вай нохчий военныйчо. Звание яла мегар ду хьуна. Водителан. Анекдот, короче говоря, доцца аьлча. Мегар ду, шу комментареш еш тӀаккха, цхьацца видео шуна гойту хьожург со шуна Дала мукъалахь. Так, марша вогӀийла ша вега, Хьамзат, Свобода, Халид, ша вега, марша вогӀийла. Халид, Аслан Грозный суна ца хаьа хьуна хьан вина заблокировать, хӀунда вина, иштта, бахьана доцуш, ва-м ца вогӀу атта оха кху чохь. Ва алайкум ассалам, Шулда Маг, Маждада, марша вогӀийла, ша вега, марша вогӀийла шу, вежарий, йижарий, Леди, хьо а марша йогӀийла. Так, собар делаш. Так, так. Так, слава Ичкерии, Ичкерия свободная, Одессит. Спасибо, Одессит. Героям слава. Ва алейкум салам, Чари, ша вега марша вогӀийла. Маждат, Аслан, вай хӀаллакъеш йолу молодёжь ца го, вай йоцу праваш ца го, дуьненна хьалха вай Украине чу кхуьйсуш, вай къам бехдеш ца го. Окхарна гуш ерг а хьан фонехь йолу Америки байракх лай амале вирзина. Да, Маждат, хӀинца хьовсийша, кхетар вара со хӀара мобилизаци йолаелли дийцаре, Ӏехабелла бу олий, болх беш-м шайн агентура, шайн и белхалой бу церан цу чохь яздеш берш, дукхах берш. Цхьа хӀума тема хьалоцу, ву-ву олий чухахкало уьш. ТӀаккха хӀинца дӀабуьгуш бу шаберш. ТӀаккха чохь яздо байракх юй, хӀун ян динарг юй, мин ян динарг юй бохуш. Муьжгийн байракх кӀера а хӀоьттина, вай дайъан болу муьжгийн байракх тӀе а хӀоьттина, бала дӀабохуьйтуш нах бу, кхара и байракх юьйцу. ХӀуьттаренна ца лелича, я нохчийн мостагӀчо ца лелича, леладан дийца йиш йолуш хӀума дац. Ахь цхьа хӀума олу, ахь дуьйцург ца хеза, ахь бохург ца го, ахь хӀун леладо кхета а ца гӀерта, хьо хӀун лела а ца, шена цхьа оьшуш лела, шена цхьа пайда бан гӀерташ вара олу. Шен ойла ма ю, ша проецировать ма дой цо, шен тӀехь дерг. Иштта бу кхуьш. Ну, агентура, тролльш олу царех, мах луш, болх беш берш, уьш бу кху вай буьйцурш. Уьш хир бу-кх и яздеш берш. Царна тӀе тоттар-кх вай, ша вегга гӀо ца хилийта. ТӀаккха дог дайта, дӀа чу ма хохку вай царна. Кхин дан хӀума вай дац и чухахкар, дӀа чухехкар ю-кх царна. Вайн чохь са мел ду. Вай къар ца делли, царна ма, царех эхь ца йитарца муьжгий буй, царна дӀагайта. Аса муьжгий бу мостагӀий. Муьжгашна вай дӀагайта. Вай далаза ду. Шу кху чохь хӀинца комментареш язъеш, просмотрш еш, хӀу, шу гуш ма дуй муьжгашна. ТӀаккха хаьа царна, хӀа, ваша къар ца белла. ӀийгӀа ца белла ваша. Вай ӀийгӀа лур дац, къар лур дац. Дала мукъалахь. Дела реза хуьлда шуна массарна а, Дала сий дойла шу массеран а, нохчийн къоман а, массеран а. Так, и Ӏедал Кафиров Ӏедал дац, и Ӏедал ОтӀал дина Ӏедал ду аса. Кафиров Ӏедал дац, муьжгийн Ӏедал ду и. Русский оккупационный власть ю и. Юридически аьлча, иштта хуьлий. Леча Дадаш, ва алейкум ассалам, Леча, марша вогӀийла хьо. Оцу Украинехь цара лелош дерг просто мега стыд, быдло ю аса. Маждад, ю, ю, Хьамзат Гилаев, хьо а марша вогӀийла, ша верг Крупье, хьо а вогӀийла. Ша верг а марша вогӀийла. Россия, бородачи там, где бородачи, там торчат уши ФСБ. Все бородачи — это продукт ФСБ. А аьлча Крупье, все ма ала, все. Руководство, голова ала, вуьшта ма вай, иштта дан ма дуй тахана, вайн гуш ма дуй тахана, вай хӀуъа бохург ду вай, ГРУ, ФСБ ю, цу тӀехь болх беш ерг. И вайна хууш гуш ду. ГРУ ю шуна цу тӀехь дикка болх беш, именно воинственный ваххабисташ буй, царна юкъахь болх беш ГРУ ю шуна. ЧӀогӀа нохчий бу шаьш а бохуш, за чеченов бохуш, къамелаш деш. Так, Аслан, ма нийса бу ахь, цӀахь йолуш суна луьйра ас иштта хӀума аьлча, хьо балхахь яц, тебе терять нечего, поэтому ты так говоришь, олар обстановка, олар соьга. Дала диканиг хир ду, олу, Дала йина яц иштта обстановка, вай, ваьш йина ю. Дера ю, тахана хьовсийша, тахана тӀом беш, леташ берш, уьш бойу, нийса бу ахь, леди. Уьш бойу, леташ бу уьш. Царна цхьа правовое поле хӀума соблюдать ма йой муьжгаш. Ну, дуьненна гергахь иштта цхьа моттар лелош, иштта, вуьшта. ТӀаккха вай тӀом беш дац вай, буьйна герз ца дуллу вай тӀаккха. Кхин а ду, важа ду, хӀинца особенно зударш эр ду-кх вай, тахана дай, мехкан дай хила безачохь, мехкан дай боцуш дисина, бобер санна дисина къам ду-кх вай. ХӀинца мехкан наной тӀехь ю-кх вай надежда, даиман хилла а ю, бакъдерг дийцича. Нагахь бицло вайна, вай наной, вай зударий, вай йижарий, бохург ду сайн. На самом деле, цхьа незаметно ша болу хало дӀалууш берш. Уьш ма буй. ТӀаккха хьо балха араваьлча, хьо болх бан араваьлча, хӀун ду ас деш дерг, со тӀом беш а вац олу. А ты же можешь выразить хьайн недовольство, хьайн протест. Царна гӀуллакх ца деш дан йиш ма ю. Хьо балха хьаоьцуш хилар, хьо везаш уьйцуш ма дац цара, уьйцуш ма вац цара хьо хьан. Хьо использовать веш ву. О, хӀунда Дудаев царна, Ельцина царна Дудаевс цхьа 50 грамм дӀа а яьккхина, дӀа хӀунда ца дерзинийла бо, дебилий къамел деш. Ӏаш Рамзан, ну, дебилаш Ӏехае къамел ду и дам. ХӀунда аьлча цунах Ӏелур волуш ма вац и, Ельцинаца пять ца яккхалуш ма ца Ӏийний Дудаев, дӀа ца дерзалуш, я шен са дӀалуш, шен къоман, шен сил дукъ, шен дийш долу къоман, уьш хӀаллакбеш, уьш бойуш, вай дойуш, цунах ловш Ӏийна ма вац и. ТӀаккха ара а волий, олу, хӀинца дӀадоьрзур ду, хӀара юха а буьйлалур бу шуна. Ах шо даьлли, хан яьлли, дӀадоьрзур ма ду яра хӀума. Вай толам бохуш, вай цӀа а доьлхуш, вай президент ховш, вай парламент ховш, вай охьахевшича, кхин эхь ца хеташ, юха а буьйлалур бу-кх иштта нах. Со сайн болх беш варий, со сайн семья ца кхаьбча ца воларий, сан хӀара ца дезарий, сан важа ца дезарий, сан дан хӀума дацарий бохуш. Дера дара-кх. Дера дара-кх. Муха дацара? Аслан, не все тӀемалой къонахий. Да, леди, иза а бакъ ду, ша волу тӀемало къонах вацара. Ша волу тӀемало вайна воций замано, хено гайта а гайтар. Аса вег вуйца. Так, леди, что ты хочешь сказать? Не все тӀемалой, тӀемалой. Она не тӀемалой говорит, а къонахий говорит. Россия — это империя зла, это подавление всех прав, попрание самого главного права, права на жизнь. Россия — это мракобесие. Крупье, бакъдукхе. Так, Аслан, эти россиянцы возмущены тем, что их потревожили этой могилизацией. Если бы не это, то они и дальше сидели бы, не возмущаясь и одобряя действия Путлера. Да, Хьамзат? Ну, иштта цу тӀе ма догӀий, царна хилла ма дуй история. Иштта даима хьалагулбан чу хӀокху, бойуш бу-кх уьш. ТӀаккха вай цӀа а бохкуьйтуш цара уьш бойуш хенахь, срочникаш ма бара, 18 шо кхаьчнарш, 19 шо кхаьчнарш, боьха хӀумаш яра уьш, солдатики, дети совсем, олий, муьжгаш цхьа къамел юра, солдатикаш яра, ублюдкаш яра, Буча, хӀинца Ирпеня, цара лелийнарг. Иза иштта хӀумаш ма ю уьш, вай цӀа Семаш, КӀалдий, Котар-Юрт, массанхьа цара мел динча. Иза лела ма дина, и солдатикаш. Иштта дӀаяьлла, иштта цундела вай цаьрца Ӏен йиш яц. Вай цаьрца барт бан йиш яц. Хьала хӀинца вайн Кутаев ву, хӀинца процесс йолур ю шуна. Процесс ма о наблюдать еш ю шуна, гуш ю аша. Кхузахь хӀун хуьлуш ду, кхеран движени, цхьацца движени йолуш ю. ТӀаккха хӀинца вайн Кутаев хьавогӀур ву, кхин хьавогӀур ву, вай берт дан деза, вай вовшийн къинтӀера до, да, Кадыров яра боьха хӀума. Ну, вай всё равно, всё, дан хӀума ма дацарий вай. Ну, Россия йоккха ма ярий вай, вай хӀун дийр дара вай? Дан хӀума ма да, ас цхьаъ кӀелхьарваьккхина аьлла. Цхьаъ гучувелла кӀелхьара цхьацца бала ма баьхий, шен гергарлониг ваьккхина, шена кханенна меттиг бита а баьхна цхьацца берш кӀелхьара. Кхин а хилла. ТӀаккха давай вай цхьа берт а дина, берт а дахана, дӀадерзадан деза вай бохуш. И хӀума юкъадер ду шуна. Оцу хӀуманна тӀехь вай болх бан безар бу шуна. Оцу хӀуманна тӀехь хӀинца охьахиъна, иштта критиковать дан атта ма дуй, да, как политик, президент, депутат критиковать вокху нормальный пачхьалкхе. Хьавола, ахь де аьлча цунна и дан ца хаьа. Я и хала ду. И хӀума вайна хӀинца тӀекхочуш ду шуна. Яккхий измененеш ю шуна. Новый, хӀинца ООН санна новый кхуллар йолуш организация ю шуна. Организация Объединённых Наций, цу юкъа йогӀуша, 190, 198 ю уьш хӀинца, 16 ю уьш, 18 ю. Вай Нохчийн Республика Ичкери цу юкъа йолуш ю, хӀинца официально признать еш хир ю шуна. И яийна, и ша новый миропорядок дӀахӀуттур ю дуьнен чохь. Россия, масийтта пачхьалкхе юкъур ю. Юкъа елла, иштта вай пачхьалкх хӀоттийна, вай охьахевшинчул тӀаьхьа, тӀаккха вай пачхьалкх серьёзно дагӀа а лела дезар ду-кх вай, оцу пачхьалкхе дагӀа дезар ду-кх вай. Жоьпаш дала дезар ду, массара а аса дала дезар ду, бехке мел волчо дала дезар ду. Массо а хӀуманах ша бехке волчо массара а жоп дала дезар ду. До единого, в том числе аса дала дезар ду, со бехк бала. Со Россия Ӏийна ву, со адвокат болх бина ву, люстрация закон юкъе, законца далахь. Цу юкъе со а вахийта. Цхьа а проблема яц. Вай массара а хӀара къастадан дезар ду. Амма вай я политический культура ца хилла вай. Дудаев волуш цхьана юкъа еара вайна ши-кхо шо. А Дудаевна тӀехь латтинарг а вайна гиний хууш ду-кх вай, цунна латтина стресс, цунна латтина давлени. Тахана цхьа а карахь хӀума дац, просто критиковать деш Ӏаш ву со. Цу юкъе волуш ваьллина волу Дудаев цу накъосташна тӀехь латтинарг, я представляю цигахь хӀун хилла просто. Цаьрца царна лелийнарг просто. Иштта вай пачхьалкх дӀа а хӀоттийна, вай дегӀар ду шуна. Цхьа шеко яц шуна, валаза висанчунна гур долуш хӀума ду шуна. Инзаре яккхий измененеш хир ю шуна. Вайн инвестицеш хир ю шуна, вай ахча а хир ду шуна, вай паспорташ хир ду шуна. Вай защищённый хир ду шуна, вай хьекъал кхачахь. Вай говза дахь, ни цхьанна интересашна тӀехь а дойла. Хьал цхьа группа ю, цу группо бохург дина, аьлла, цхьаммо лелабеш цхьа нах хир ду, опытный а хир бу уьш. Связь хир ю церан, ахча а хир ду цаьргахь, кхин а хир ду. Но цхьа группашна болх беш хир бу-кх уьш, цхьа шайн интерес йолуш. Вай, нас ждут великие дела. Яккхий измененеш ю и вай герга дахана. Но придётся пройти испытание небольшое, да. Вайна лууш деш дацара, вайна лиъча вай лелийр дацара, но вай къоман тӀедеана кхара. Так. Вежарий, йижарий. Аслан Грозный цхьа ментан йина яра оскорбление, может, хьо нийса кхетта хир вац цунах. Ас вина и забанить. Ас вина и забанить. Может, суна ца хаьа, Аслан Грозный цхьа ник дагайогӀу суна, но суна дика дага ца йогӀу иза цхьа хорошие воспоминания ши дан. ХӀара муьлхарг ву ца хаьа суна, а вуьйцург. Ичкерия ФР, маршалла ду массаьрга, не мог поститься, будто не подписан, теперь вроде заработало. Делера салам, маршалла, маршалла. Аслан, нам сюда этот сброд не надо звать. Он таким количеством могли на Кремль пойти. Я не зову никого. Ма хаза нехан санна жоп дала деза оцу шаьш Ӏедалехь ду бохушара. Дала мукъалахь. Хьайойла суьрдиг, нохчий овхаза Ичкерия. Так, свобода, равенство. Не все полицейские военные преступники в Советском Союзе, тоже были и в милиции работали, в армии служили. Да, именно так. Со цхьацца видеош гайта гӀертар шуна. Дагестанехь вайн ма хаьара хӀинца йоьдуш, фашистский Россия. Ницкъ еш мобилизация ю, Дагестанехь хӀинца нах арабойла, сица цхьацца видеош гойту шуна. Адам гӀоттар ду, цхьа шеко яц цу тӀехь. Адама вай ма кхета кхунах хӀун хир ду. ХӀунда аьлча первый дӀабохуьйтуш берш шайн арми йоцуш бисана, кӀел бисана, гӀелбелла, кхин дан хӀума а ца хилла. Путино, всё идёт по плану, шадерг а дика ду бохуш, къамелаш дерга, цунна юьхьӀаьржа ма ю и, цхьаъ дина, ну, явно. Шадерг дика хилча, ахь хӀунда вуьгу Дагестанера, Нохчийчуьра, кхечанара нах ахь хӀунда буьгу шадерг а дика хилча? Дика доцу дела буьгуш бу уьш. Зекаш тюрьмаш чуьра хьалагулбеш, шаьла Россия, шаьла бомбаш хӀунда юьгу ахь? Шадерг дика хилча. Дика дац, по плану дац. Я хир а дац по плану. Миллион саг цига дӀавахийтахь, и миллион саг ве возможность чу украинцашка. Польша цу юкъе тӀам юкъе йолуш ю шуна. Соьгахь хӀинца информация яц цхьаннахьа хиъна санна. Иштта аса еш йолу наблюденешкахь Польши цхьацца церан хьуьйш, цара дуьйцуш дерг а кечлуш бу, НАТО ю и, Польша НАТО ю. Кхин а пачхьалкхаш ю шуна юкъа гӀортар йолуш, Польша йоцург а. Украина дӀалур йолуш яц шуна. Толам боккхур болуш бац шуна Россия. Россияга баккхалур бац. Да, нах бойур бу цара. Шайнаш бойур бу, украинцаш бойур бу. ТӀаккха вайнаш ма буй цигахь, вай агӀо, Украина агӀо тӀом беш. Уьш бойур бу, кхин а нах бойур бу. Адам, жертвоприношение своему богу сатане еш ву Путин, Патрушев, ФСБ. Иштта хьал ду. Амма цигахь уьш бай болабеллачу хенахь, тӀаккха адам меттахдер ду. ХӀинца и дӀабуьгуш болу нах а, цундела хӀинца дан дезаш ду и. Мобилизоваться дан деза. Наной буй, наношка бе, нанош тӀекхойчам, йитта а йиттам боху. Церан боьршна дӀабуьга а боху. Ӏад Ӏийра гӀуллакх хир дац шуна. Церан ша болу ницкъ хӀетта а, ветта а гӀатта везар ву шуна. Аса гӀатта ца боху. Шайн на усмотрение, шайн йолу тароне хьаьжжина действовать дан деза. Тахана кхуза охьахиъна, и ала атта ду суна. Нийса дуй теша и аьлча ас, олий, но кхетийта боху ас. И нах цӀарах кхуьйсуш бу шуна, уже цӀарах кхиссана. Просто оха еа юьртара ас перечислить дина хӀитта, суна Иштта хиъна информаци ю. Тахана хиъна яц, селхана хиъна моьттуш ву-кх со сайна. Тахана 25 ду, селхана 24-чу дийнахь хиъна-кх суна. Хетарехь. Уже де, буьйса яйна кхуза. ГӀовттар бу шуна. Наношка аьлла лаьа суна, нохчийн наношка, нохчийн йижаршка, зударшка. Тахана, валлахӀи, аса-м нохчийн зуда хуьлуьйтур яра президент. Вай хӀинца президент хуьлуьйтучу хенахь. Мехкан нана юй, хӀунда аьлча нохчийн зудчун санна заслужить дина. Цхьацца берш буьйлалур бу, зуда муха хӀоттайо, цхьа представитель хӀоттайо, кхин вай зуда муха хӀоттайо, хӀунда аьлча ша ву вац хаьа, и та ца ваьхьаш лелаш волу саг ву. Зуда муха хӀоттайо, я ша грамотный вац, язда ца хаьа, я аравала, я хӀума дан, я цхьа хӀума меттах вала, цхьа хӀума деш вац. Зуда иза важа олу цхьацца волчо. Хабар ду. Нохчийн зудчунна нохчийн сега йолу бакъонаш ю, цхьацца хӀуманна тӀехь алсам йолуш. Тахана наной бу Дагестанехь арабевлларш. Массанхьа арабуьйлуш берш наной хир бу. Тахана иштта дисна хӀара. Наношка юха а, массо а хӀума зударшка, наношка кхочуш ду хӀара. ТӀехула герш детташ ду кхарна Дагестанехь. Бусалба нах бу-кх уьш, Дала битахь, бусалба ма яцара уьш. Муьжгаш шаьш ма яра йолу. Дагестана а Ӏийна шуна, Ингушети а Ӏийна шуна, кхин верг а Ӏийна шуна, вай Россица хилча дайа а ца дойуш, дуьтур дацара теша вай аьлла. Гуш ду-кх шуна, Россица хилча хӀун хуьлу? Шайна ма лиънехь, шайна ма лиънехь цу ФСБ-но цӀарах кхуссу. ДӀахьовсо вай. Иза Хасуюрт вуьйцу меттехь цхьана перекрытие ю боху. Ицца цхьа гойту шуна. Трасса дӀа а къевлина, идём, никуда не идём. Всё, стой на месте. А почему вы сейчас забираете наш Нарушаете. На кого напали? Куда? На Россию сюда. Они не пришли. Россия напала на Украину. Нет войне! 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 ДӀабигчу хенахь нахана луш долу герз а гойтур ду-кх аша шуна. Царна цигахь вай ма дуй хӀокху тӀехь хьош а, аша церан долу хьал а шадерг а гуш, тахана Украине хьала дӀабаханарш, добровольно дӀабаханарш, церан долу хьал а шадерг а гуш ма дуй, муьжгашкахь хӀун герз ду, вайшаьрга, вайнаш-м бацара уьш добровольно боьлхуш берш, вайнаш бац, амма Нохчийчуьра дӀабигнарш а, цаьргахь герзаш мелла гӀоле хуьлура, вукхаьргахь чул а, хӀинца хӀун герзаш ду, хьовсийша царна луш дерг а, дӀакхаьчча призывник а царна, дӀабигна мобилизованныйчаьргахь. Ну, вон автоматы получаем. Ехкхийла ржавый автомат, мех лаьцна, мех лаьцна. Я в ахуе вообще просто. Смотри. Ебать его в рот. Ну, вон автоматы получаем. Так, кхара шайн мотт буьйцур бу шуна, бех ма билла. ДӀакхаьччу хенахь кхаьрга долу хьал мича дӀабуьгуш бу, мичахь. Цхьа подготовка ян миллион сагам, инзаре дукха адам ма дуй, гулдан дезаш дерг. ТӀаме дӀадуьйцуш миллион ду, кхин около 500 тысячи мобилизовать веш ву, царна гӀо деш. Патрон, герз, обслуживание. Вот такая у нас охуенная мобилизация, блядь. Бехк ма биллаш, кхеран мотт боьха бу. Аша цӀарах Ӏаш бу кхо. Блядь. Вот костёр, блядь. Вот я снимаю. Вон, блядь. Иштта Ӏаш бу уьш. ДӀахӀиттабеш, суна хӀинца видео ца карийра суна, дӀахӀиттабеш, хьуьнхахь иштта дӀахӀиттина майгеш ду, цхьа а казармаш яц. Цхьацберш-м дӀабигина, цхьа сарайш ю казарма аьлла, цига хӀума дац, хоттий, цхьа грязь ю, цхьа баракаш ю-кх самый настоящий, зекаш чохь баккхеш болу хьал, совет Ӏедал, ГУЛАГ йолуш хенахь чохь баккхеш болу. А хӀорш вообще чубига меттиг а яц, ара просто дӀахӀоттийна эчиг майгеш ду, тӀейиллина матрасаш ю, и церан, и чохь и пух йолуш йолу, я мех йолуш цхьа матрасаш ю. И ю. Украинашна дойуш долу герз хьовсалаш хӀинца. MaxxPro бохуш йолу машинаш ю аша. ХӀунда дӀаелла вай интернет? Зависнуть ди моьтту суна кху юха. Так, собар де, Аслан Дудаев санна кхин хир ву аьлла теш дац вай, цундела парламентский правление хила еза аьлла хета суна. Так, муха интернет болх беш ма ю сан юй? Значит, Дудаевс, ну, иза-м второстепенный хӀумаш дара, парламентский, изий, важий боху. Дудаев санна берш хир бу дера, Дудаев санна, Дудаев нохчийн къоман юкъера хьаваьлла вацара, дера хир бу, Дудаев санна берш хир бу. Дудаевех ма дарра, Дудаев хьекъал долуш саг вара, генерал вара, шадерг а, вай, жимма а цуьнан хӀума лахдан ца боху вай. Дудаевех, Дудаев винарг нохчийн къам ма дарий. Цунна юххе лаьтташ болу къонахий ма барий, ма дарра аьлча дуй, ма дарра дийцча. Цунна юххе берш мотт бетташ баларе, тешнабехк беш баларе, ахчанах бохлуш баларе, кхин а хӀумаш даларе. Дера дуккха-м хир яра Дудаев бердах кхоьссина, тешнабехк бина, цунна де покушение, цунна гӀу болх бан ца гӀерташ. Муьжги цхьана дийнахь Ӏийна бац, масийтта группаш дӀа а йохуьйтуш дуй, цунна тӀехь болх беш. И Какиеви, Макиеви, масан бара уьш, масан бара уьш. Суна гира видео, Асан, и хьуна юьззан менгеш дара, хьуьн юьззан менгеш дара. ДӀахӀиттина дара, дара, иза ду. Кхин юкъ дукха цхьацца чу кхуьйсуш гуш ю, чӀогӀа вон хьал ду, уьш ам дуьхьал дӀакхочуш берш бен бац, хӀинца миллион гӀовшах ма ца кхетти. ТӀийо мача хир яц шуна, тӀийо хӀинца форманаш лур царна, мелла а форманаш яра. ТӀийо форманаш хир яц шуна. ДӀалу автомат шуна гуш ю цаьргахь ерш. МостагӀа гуш вац хьоьгахь мел цӀена автомат яла а. Украино 100 километр генара ракеташ хьатухий. Хьайна мичара йогӀу а ца хууш, 3 метр разница йоцуш, нис чу кхеташ. Кхернага 800 метр. Гена раз кхета кхара тухуш йолу град, мрад, разный пал. А церан 3 метр бен разница ца хуьлу. Навигатор, машен тӀехь навигатор лелийна, кхой машен тӀехь воцучо телефон чохь навигатор лелийна. Хьайн точка хьа а карайой. Не просто данныш дӀа а язйой, прямо цифраш яц, разведка дӀайоьду хьалха, шен дронаш оьций. ДӀа а йоьдий, цо тӀехула хьовзайо дрон. Цу дроно хьал дехьа лаьттачул хаймарсий, хаймарсал чӀогӀа а ю-кх церан кхин а елла. ХӀинца елла ракеташ кхин а чӀогӀанаш ю, хаймарсал чӀогӀа цхьаъ ю церан хӀинца, название даг ца, цӀе даг ца йозу. ХӀинца кхин цхьаъ ша елла кхин а чӀогӀанаш. Уьш саца а ца еш, хьан чу тоттуш ю. Тоттар йолуш ю. ТӀаккха цу дроно координат дӀайоуьйту. А чо шен компьютерна игра чохь санна тӀе таӀайо. Всё. Яц цель. ТӀаккха и дӀайоьдучу хенахь и цель танкан тоеш ву-кх церан. И ракета дӀаяхана, и масийтта минотехь яха езаш я, цхьана минотехь, я шина минотехь дӀаяха езаш я. Цхьа со мел цуьнан расстояние хьаьжжа. Ац тухуш йолу и танк передвигаться деш ю-кх, и ракета дӀакхетта гуй, хӀинца ац хаймарш чу 12, ялхий 12 йолуш ю-кх уьш. И 12 а ракета дӀатоьхча, и танкаша, и движение, пехота дӀа-се яьлча, хьо наводить йо-кх, жима корректировать еш, яхийта езачуьнга, жима разъерзеш, дӀа а ерзеш, по цели. А и мел чӀогӀа украинца чӀогӀа корматалла йолуш нах ма буй, Россия пачхьалкхехь, советский пачхьалкхехь, ша волу изобретатель, учёный, ша волу сага украинский фамилия, церан орамаш долуш хуьлура-кх дукхахберш. Царна сел Ӏема и хӀума Ӏамеш бу, подготавливать беш бу. Иштта хӀума ду. Суьйре дика хила массеран а, салам маршалла ду. Далла везийла, хьан суьйре дика, Фрея. Питер Вольф. Свобода, равенство, справедливость. Вот именно ЧРИ была ослаблена от войны, и плюс у них была ненависть к чеченцам. Была, есть и остаётся, Питер Вольф. Была, есть и остаётся. Халид, Халид, Аслан, и Кадыров дӀаваьккхича хӀун хир ду аьлла хета хьуна кху Нохчийчохь? Кадыров дӀаваьккхича хӀума хир дац, Кадыров дӀаваккхар хир ду-кх иштта. Цхьа хӀума дац, цига Кутаев вогӀур ву, я Даудов вогӀур ву, я Алаудинов вогӀур ву, кхин цхьа хӀума хир дац. Муьжги бу арабабийш берш. Кадыров он никто, Кадыров ноль. ХӀума вац Кадыров. Цунна шена а хаьа ша хӀума воций. Тахана цхьа жимма а цо хӀума, цо системе представление йолчунна агент хӀума яц. Халахетийта ца боху иштта. Мара юкъа юлчул, мара кӀелахь юьсучул нех юй, цуьнан мах бац цу агенте. Ас сийсазо ца боху, я цунна кхийчарна аьлла ца, факт ю и. И система йойшучунна, цу хӀуманах кхийчунна дукха дика хаьа иза. Да, вайна хьалха хуьлуш. Вайна хьалха дика къонахий хуьлу, орчӀ вале, дерстан къамел деш хуьлу. А сам по факту это ноль. Ши кураторо приказ хьаделча. Ша дег хьадан дийш вуй. БуьйгӀа цӀена цуьнга къамел дийр ду, цхьа дош цо хьала эр дац. Да, цара даиман ца до, просто унижать то, оскорблять то, интерес яц, но шай цхьа цум хилча. ХӀинца мила ца кхетийта, тӀаьхьа ца кхетийта. Ца олу ас, хьаьнгара, ца олу ца агент. ЧӀогӀа дерстан къамел деш, ша бен ван а вац бохуш. Цуьнан охрана езара, шен охрана царний лелаш хилла. Ларваш шена цхьацца нах шен юххе бохуш лелабо-кх цо. ТӀаккха и шен кураторшца вовшах кхетча, цу гӀаскхаша цуьнга до къамел хезча, цуьнан юххе лелла болу охранникаш бац. Уьш дӀабойлийра цуьнан юххе, кхин ла ца делла. Нохчичун ла хала ма дуй, шена зарплата а делла, шега автомат а делла, цхьа хӀума ду моьттуш, баран шаьш ма яра йолу. Юкъе боьлху. Хьагича сурт иштта ма дац, цундела Кадыров хӀумма вац. ФСБ ю, Игорь Хвостиков вара вай, хӀинца Игорь Кочнев ву вайн. Охьа чу хаавина. ФСБ контроль еш. И Рош возглавлять еш ву, и Игорь Кочнев у ФСБ по Чеченской Республике ву, Рош возглавлять еш ву. Цу юкъе йолуш военныйнаш ю, МВД ю, Алханов вуй, мила вуй, Руслан, МВД ву бохуш ву. Иза Кадыров ша хьа ма боху ФСБ. Кхеран да чӀогӀа дин Ӏамдеш иштта хилла, Алханов Руслани да, дашца церан ларбеш хилла ваша. Айнца система кхеташ верг кхета-кх муха хуьлу. Руслан Алханови да, да хуьлу я деваша хилла цхьа ФСБ хилла-кх, КГБ хилла-кх цуьнан. Цо Кадыров Ахьмад лелавина, курировать веш. Кхетий шу? А Кадыров уже повязанный бу уьш. А Кадыров Ахьмад ю дешан ваьлла, дешан ваьлла аьлча цхьа ши сура Ӏамдина, нахана тӀуьргаш йитта. Ӏама а вина, он дальше ши болх беш ву. ТӀаккха муфти ву цунах, продвигать ву и, ши КГБ-но ма ву и продвигать. Но он шадерг бохург деш хьан вухуш ву и. ТӀаккха юха Москвара кхин а воккха КГБшникан. Уьш кхинца Нохчийчуьра цхьаъ. Цо олу Руслан Алханов вуй, цуьнан дега, да хуьлуьйтур вай, деваша вуй, да вуй, церан цхьаьна, церан КГБшникиг. Цуьнга олу досье хьадаийтал, цуьнга а ца олу, цунна просто КГБ олу. ХӀара ву всё, хьаваийтина, всё, хӀара дело ду, хӀара саг суна уьш ву, ас лично курировать вийр ву, со хир ву кхуьнан куратор. Оле цо шена досье дӀагӀо цуьнан, цуьнан шадолу материал. Юьйш цо вахой, что ему нравится, что ему не нравится, цуьнан слабость, цуьнан порокаш, цуьнан шадерг изучать деш лело. Кадыров Рамзанна, Кадыров Ахьмада хьалаваьлла за республику араваьлла Москва дӀакхаьчча. До Путина, до Патрушева, царна дӀакхаьчча. Всё, иза уже подчинение ву. А Алхановга аьлла, хьо цуьнан охрана волуш цуьнан юххе лела аьлла, как охранник ша мент ву бохуш. Цуьнан палач а ву и, голова. Цуьнан охранник а ву и цуьнан юххе лелаш. Цхьа мафия ю-кх, цхьа КГБшникаш бу-кх уьш. И боьха система ю, и система КГБ дӀаяккха йиш ю, и архиваш рассекретить ян йиш ю. И массеран а цӀераш вайн хаа ю. Кхунах хӀуъа хила, кхунах сийна цӀе яла, и архиваш рассекретить йина, и ша волу КГБшник вовзийта вийш ву. ТӀаккха бен кхунах хӀума хир дац шуна. ХӀунда хир дац хаьий шуна? Тахана простой сага, шен цхьа хӀуманна бала а болуш, шен къоман са а гатде, шен къам дезаш волу сага, цуьнан яц и сеть гӀо дан, поддержать ван. Просто хӀоранна ша-ша цхьа хӀуманна вложиться дан юкъа веана, шен къоман, шен гӀуллакх, шега далуш дерг дан. А церан сеть ю. Уьш таба-таби дӀабовлу уьш, тап олий, под корягу заползти до цара, кхерам хӀоьттича. А уьш рассекретить ца беш, уьш Ӏад буьту, уьш гуча а ца бохуш. Вайна хууш ду-кх, Европехь шайн ма товлийлаш бу уьш, цхьаммо цӀе ца яьккхина-кх церан, цӀераш йохуш яц-кх церан. А, доказательстваш яц, яра, кхин хӀун доказательстваш уьш, шадерг а гуш, дукха хӀумаш ма ду. Массарна-м олийла дац, но бан ма буй вайн гуш. ТӀаккха и нах, и сеть, и царна самый страшный хӀума ду шуна ас хӀинца дуьйцург. Царна уггар кхераме хӀума ду шуна ас дуьйцург. И уггар кхераме долу дела, и рассекретить ца еш, цу хенахь йитан ю шуна, шайна использовать бан. Но цу хенахь а вай сатуьйсура, КГБ а хилча, и КГБ дӀа а яьлча, кхин хир а яц и КГБ, тӀаккха хӀорш образованный бу, лела хууш а бу, цхьацца связаш ю, тӀаккха ша патриот ву а боху цо. Да, было косяк в молодости, а разный хӀумаш ма хиллий, жимолш дийлан, тахана цхьацца берш, аз КГБ агенташ хилларш, тӀемаш беш, тӀамехь дӀакхелхина меттигаш бу вай-м. Ишттанаш а ма хиллий вайн юкъахь. Тахана и КГБ вай чу еача, ФСБ тӀом чу беанчу хенахь, нах шаьш-шаьш дӀаэца цу КГБ бохуш лелла-кх. Просто чтобы выжить. Кхин вариант ца хуьлуш, загнать ма вой цара саг. Не потому, что он конченая тварь какая-то, а потому, что он выжить дан деза цунна. Дера ерг вайгахь ирча сурт ма дарий вайна хӀоттинарг. Иштта специально на грань жизни и смерти хӀоттина ма дарий вай. Цундела и сеть вай уничтожить ца йой, и сеть Москва чохь ян йиш ю уничтожить. Архиваш КГБ, ФСБ хьал Литва ю-кх, КГБ рассекретить йина, хьо Литва КГБ здание чу вахча, Вильнюсехь. Цига чохь прям хьайиллина архиваш ю-кх, заходи, читай, смотри, мила ву. Иштта и хӀума дан дезар ду вай къоман юкъахь. Иза йоккха проблема ю. Ну, и решить ца луш проблема яц. Иза вай ца дой, вай къам, вай пачхьалкх хӀотталур яц. Иза 100% ду шуна. Всё остальное вай хьийздина, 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 цу КГБ кара гӀур ду шуна вай юха. Вай и ца да. Вайн га ма гиний, и сурт хьаветтан вайн кхин хила йиш йоцуш. ХӀун хилар вайн? Кхин 300 эзар саг вийр-кх вай. Вай Казахстане арадохуш, хьийзадар, и шадерг ца доьш, кхин 300 эзар саг вийр-кх вай. Дохадина, дуьненна хьалха уничтожить дина. Дорожки тӀе дохуш вай. Шишнашца унижать деш, извиняться дойтуш. Зударшна тӀе кхийча, зударшна боьха мел дерш дуьйцуш, хьа а бала беш, нах дӀаихьбеш. И хилар-кх вайна. ТӀаккха давайте терзан тӀе дуьллу вай, хӀун дан деза вай? Сан цхьа решение бен ца го, может, со радикал а хир ву, со иштта а хир ву. Ну, и даци, суна оьшуш дац, потому что суна хаьа, кхунах цхьа хӀума хир доций. И ме берт хир дац, я паччалкх хир, я дагӀа дуьтур дац. Вайга жоп дегӀуьйтур дац. Вай мел вийна гӀаскхий буй, муьжги буй, цаьргара вайга жоп дегӀуьйтур дац цу агентуро. Вай церан фамилияш сайта а йина интернет чохь. ХӀорани цӀе. Да, массо а тайпана юкъахь хир бу уьш, массо а юртахь бу уьш, массо а тайпана юкъахь хир бу уьш, кхин а хир ду уьш, уьш ахчанаш долуш а бу шуна, уьш уважаемый нах бу шуна, уьш дика бохкуш бу шуна, дуккхачу наха гӀо дина а бу шуна уьш. ГӀо дан ма дезий церан? А гӀо деш ца хилча, ша вега хьайн мостагӀчу кхана лама хӀара сурт, царна ма хаьа шаьш хӀун леладо. ХӀара сурт тӀе ма веттинехь, орца даккха нах ма безий цунна. Нана цомгуш хилча, и леш хенахь, цунна рак долуш хенахь, цунна ахча делларш хир бу шуна уьш. Вай психологи дика ма йойзий цара, вайх ма буй уьш. А ты уже должен, тахана нана леш спасти йина-кх цо, больнице йигна цо, да леш спасти вина цо, гӀаьскхашкара вуьйчара хьаваьккхина цо, ваша ваьккхина, кхин ваьккхина, иштта дӀаийбина ма буй. ХӀинца Закан-Юртара ву-кх Дадаевар. И церан ИбрахӀим бохуш верг. Церан да тӀом беш хилла, Дудаев везаш шен са дала долуш хилла-кх церан да. Дудаев гӀарчӀ аьлла цуьнан накъост хилла-кх цуьнан да. Шен ши кӀант а цу некъа тӀе дӀа а хӀоттийна. Церан амир волуш, тӀом беш дӀа а кхелхаш, вен а вуьйш цара. ИбрахӀим, и Медведь бохуш верг. Иза чу воьллина пожизненно а тоьхна. Ха тоха езаш хилла-кх, тохаза хилла, тоха езаш хилла. А Муса бохуш верг, и министр ву, и цхьаъ хӀинца мила ву ца хаьа суна. И мийна тӀехь эккха а иккхина, кӀажа а боккхуш, лазийна а волуш. Иза а каравеана. А им сделали предложение. Я оха муьжгашка дӀало хьуна, Кадыровс аьлла-кх цуьнга, я оха муьжгашка дӀало хьуна, муьжгаш хьан вешин пожизненно туху хьуна. Хьуна, короче, хӀета-хӀета хьо тхан карахь ву, хьуна иза а тухург хир яра-кх, Мусана а тухург хир яра-кх и пожизненно. Смягчающие ю и обстоятельства муьжгашна тӀе болх бан, дера ю. А дальше хӀун до ахь? А дальше ахь дош делла. Дальше хьан доьзалш заложниках бу пока хьоьца цумдаллалц. Дальше ахь хьайца вега цхьаъ беза дац, цхьаъ вен просто сдать. Цхьаъ вийта просто. И всё, чӀогӀа бале ваьлла, цхьа боьха хӀума ю, хьажа, мел дукха ву, нах лечбина, цо ша дерг а, олий, тӀе а тоьттий, цхьаъ сдать вен, цхьа информация хьало. Цхьаъ сдать во. Всё, вий ма вийний, и сдать винарг, всё. ТӀаккха шолгӀа нагва вий, всё, кхин вукху хир дац, братан. Шиъ вий веза ахь. Шиъ вийна ахь. А уже кукушка съезжает, и нах лартӀахь бац. Валла бац. Цхьа нохчи вац шун лартӀа, вай психика лартӀа йицан яц шун. А и нах бойчера вообще ехать деш. Причём тахана хьайн да а велла, хьайн ша долу дахар кху тӀехь дерг. Цул тӀаьхьа ахь цу цӀеношах хӀун до? Ахь цу ахчанашах хӀун до? ХӀун самукъа долу хьан цунах? ХӀун го хьо? Зачем это вообще нужно? Дахар хӀун до вообще? Ша шена а тоьхна валар гӀоли дац. ХӀара жоьжахати тӀехь вехаш бу кхин нах. А уггар дукха нах хьийзабина байинарг и медведь ву боху тхан районе, Ачхой-Мартановский районе. Один из самых боьха саг и ву боху. А уже всё, ты втянулся в это. Иштта боккху цара шайн нах. Да вийча а муьжгашца волу-кх. Но шайн да вийнарг цхьаъ вийна хир ву цара. Наверное, суна ца хаьа бакъдерг, дера хӀун дина а, ца дина а. Ну, шайн дена динарг дӀадекъа а бохуш цхьа хӀумаш лелийна. Какая разница? Цуьнан да муьжгичун, и вийна араваьлла волу муьжгичун дуьхьал ваьлла ма вацара цуьнан да, церан да. Церан да Россия пачхьалкхана дуьхьал ваьлла вара. Россия пачхьалкхана дуьхьал лечу Россия пачхьалкхано вийна ву церан да. А какой-то бич, дӀавало ве аьлла, хьавеача, цунна разница ю, Муса, церан Дадаевера да вуй цо, я кхечеран да вуй цо, шега хьан приказ хьаделларг, я бич ю иза. И дӀаяхча суна гина и Россия, вай цӀа тӀемаш бина хьаяьккхина хӀумаш. Уьш хӀума я яц. Уьш вообще дуьйцуш санна доцуш хӀума я яц. Бичеш чу сама, шайн зударш, цкъа муьйш, цӀоьккхуш йолу зударш, боьха мел ерг а юьйцуш, мийра а бетташ, зудчу ара а кхуьйсуш чуьра. Лелеш, бичеш ю уьш. Ну, и юкъе бича дӀа а вуьйла. Всё, сайн дера чӀир эцна, цхьа дина гӀина, хотя и то дело, бакъдерг дийцича. Преступник ма вуй цара вийнарг. Но кхин дӀадерг цхьа хӀума нис ма ца лой, шена цхьа оправдание хир ю цунна. Так что, дегӀан дийца ас, Кадыров никто. Кадыров дӀаваккхарх, Кадыров висарх. Цига хийцадала хӀума дац. Хийца езаш ерг система ю. Система КГБ, ФСБ. Так. Аслан, Аллах реза хуьлда, хӀинца кхийта, так, массарна хуьлда вай, Халид. Аслан, как найти, заблокирован, если да, почему? Питер Вольф. Дуккха ю и дина, доцург суна кхуллуш вара-кх иза, харцо юьйцуш вара-кх и. Ассаламу алайкум, марша вогӀийла хьо, Аслан, Аллахо тӀехь беркате йойла вай, амин. Ва алайкум ассалам, ИбрахӀим, хьо а вогӀийла. Хьамзат Гилай, Аслан, и спискаш гучуяьхначул тӀаьхьа оцу гучубойлучарна хӀун дийр ду вай? Нохчийн къам цӀандала дезар ду оцу лайшах. Да, Хьамзат, и спискаш гучуяьхначул тӀаьхьа вай дуьнено динарг дийр ду-кх, Советский Союз вехчана, Литвано динарг дийр ду. Вай и Литва мел доттагӀа ю вай шайна хиъча дуй? Просто гур ду шуна юха тӀехь. Ша дерриг а дуьйцур дац вай. Мел чӀогӀа вайна гӀо дина пачхьалкх ю хаьий шуна? Даг тӀе буй ца бетташ. Дукха хӀуманна тӀехь гӀо дина ю шуна вайна. Цара динарг дийр ду-кх вай. Люстрация, цхьанна балхо йиш хир яц церан. Оцу КГБшна агенташ царна дерг, ца хаьа суна, цаьрца муха нисдан деза. Законо гойтур ду и, ас бохург-м, цаьрца шайца дерг-м хаьа суна. Цигахь кхин а хӀун ду? И КГБ система муха ю? Цара, мента ма гуш ву, мент араваьлла, балхах тахана и мент болх беш хилча, и балхара цӀахь сецчахьана, цунна тӀехь кхин цӀий дацахь, Ӏадуьтуш ву и. Кхин цо хӀума ца дидехь, может, гӀуда туха а мега цунна, может, там гражданство лишить ван а мега иза, может быть, цхьа не гражданин, ну, цхьа шайн цхьа правилаш ю, боккха болх бу, юристаш бан безаш болх бу. Депутаташий, законодательший, юристаший бан безаш болх бу. И шел база йолуш ю, законаш принимать деш, реализовывать дичахьана. Вай особенность учитывать деш. А КГБ-ца долу агентурица дерг хала ду хӀума. ХӀунда аьлча цунагӀа и дин семья юкъа озайо цара. Цхьа ваша хуьлу цу юкъе. И цуьнан вуьш вежарий, уьш цуьнан агенташ хуьлу. ХӀара шен куратор волуш белла ву, а кхуьнан шен агенташ хуьлу, шен вежарий. Кегийнаш, кхиберш. Цо цара объяснять ца до, я тӀех ца кхийчам хиг хир бац уьш. ТӀаккха церан доьзалш хуьлу иштта. Цундела цаьрца йолу система вай нохчийн хӀуманца чӀогӀа цхьа особо хила езаш ю-кх. Я не знаю, вай муха нисйир ду и, ас решение принимать де йиш хӀума дац и, вай депутаташ, вай законодательш принимать де йиш решение хир ю и. Церан близкий родственник балха аравала йиш йоцуш, может быть, будет принято к ним более жёстко, простой мусорикчул а. Церан гергара нах, ваша верг, йиша ерг, балха бан йиш хир йоцуш, Ӏедал балха. Кхин болх ма бе бохург дац. ЦӀий далахь, цара саг вийтинехь, хаа ма хаьа вайна, ша цхьаннен ца хаьа, къайладоьдуш цхьа хӀума ма дац, агент валахь, хьуна тӀаьхьа ваьллий, хьо агент ву аьлла, хьо спискаш юкъахь вуй, всё, ты 100% узнаешь, цо мила вийтина. Ша верг-м ца хаа мега хьуна, цо чу мел валийтинарг, цо мел вийтинарг. И самый боккха ницкъ а ма бу, и ГРУ агенташ иштта бу шуна, ФСБ агенташ иштта бу шуна, хӀора юьртахь бу шуна уьш. ХӀора юьртахь шайн поколеница хьабохуш нах бу шуна уьш. Цара, хӀинца хиъна-кх вайна юьртахь верг. Хьан ю-кх вайгахь список, всё, дело есть. Но иза-м уничтожить ян хьовсур бу, кхин а хьовсур, дукха хӀума ду цигахь. Москва ма юй, бухам Москва хир ма буй. ТӀаккха агенташа буй яха. ТӀаккха иштта, цаьрца кӀелхьарвала мега, веддага, дӀалеччага, тӀаккха юха. Смотря, цхьацца сотрудничать дийр ду. Вовшан уьш цара держаться а до вместе. ХӀинца и мотоциклаш хьоькхуш гӀалахь лелларш барий? И мотоциклаш хьоькхуш, в основном шайга агенташ яра шуна. Цхьа барх, цхьа байкеры, ночные волки, туда-сюда бохуш. Уьш агенташ бара шуна. ТӀаккха цара шайна юххе вуьтуш а вацара агент воцург. Мотоцикл тӀехь хьо крутой из вара, хьо юххе веча. Это неинтересно, тийшаме вац и. Они все собираются кучковаться до цара. Цара шайна юкъе цхьа хьакъ лоций, и хьийза а веш, веа а вууш, уничтожить вай, цунна шена хӀун хуьлу ца хууш, хӀаллаквеш, хӀумаш лелийна цара. Со иштта хӀаллакван гӀерташ бара шуна уьш. Суна вайша цхьа накъост вара, иза агент вара. Агент хилли, дийцинера цо соьга ша агент. ХӀинца вац иза. Велла и, вийра и цара, шаьш вийра иза. Со уничтожить веш вара-кх со фактически. Со цу Москвара хьа ца ваьллари, кӀелара ца ваьллари, со полностью расходе воцуш. Со кхийтара сайн деш дерг, лелаш дерг. Ну, шек велара-кх со. Шек а вара, сразу дӀахаийтара, суна хӀара хилахь, шу муьлш ду хаьа, шуьгара жоп хир ду шуна. Трусаш ма ю уьш по факту. Трусаш бацара-м, ФСБ-на крючок тӀехь лелла вийр вацара. Тахана айса сагана гӀо болх а бина, айса саг и вийча, ас цунна зе дина хилча, и ФСБ-на хаа хиъна, оцу ФСБ-на со крючок тӀе уьйцуш хилча, и крючок тӀе ца вуьйчу, со вуьйтур вара-кх ас цу ФСБ, я туьрма гӀур вара со. Сайла къайладаккха, сайн гучудаьлла хилча. Трусаш ма бу уьш, трусаш бацара, ахчанийн, алчанийн бу уьш, ну, боьха бу. Иштта хила еза-кх и система. Иштта хила еза-кх, хила еза-кх аьлла хета-кх суна. А как будет решать господин, его величество, господин народ, Джохарин дайна? Никогда в жизни ца хилла вай санна Ӏедал боьха долуш. Так, ещё в советской армии 41-45 воевало 6-7 миллионов жителей Украины. Теперь они против России воевать будут. 15 республик тоже нет. За союз, который были Украина, разнесёт с таким современным оружием. 100%. Аду Давлетов, ва алейкум ассалам. Маршо. Аслан, Халиц боху, Аслан, и мел бакъду дац ца хаьа суна, Нохчийчохь почти 99 суьйли бу боху специально мотт бечу оцу КГБшникашна. Бакъдерг дийча, чӀогӀа удобный позиция ю и вай, нохчаш хьалоцуш дац нагахь, дика позиция ю и, хьайна тӀера дӀа а теттан, шадерг а суьйлашна тӀе татта. Но ас доьшучу хенахь, тхо доьшуш долу, ну, суна ца хаьа, цхьаъ вара тхоьца, гӀумки. Кхиберш нохчий бара тхоьца доьшуш берш. ГӀумки да вара цуьнан, нана нохчий яра цуьнан. Болх бе аьлларш, нохчий бара-кх шаберш а. ФСБ, ну, болх бе, цу хенахь ФСБ яра кхин, ФСК яра, ФСБ яра уже. Нохчий бара-кх. А цхьа нохчий кхайкхина воцуш верг, иза ша тӀехь а ваьлла йийлира, ша дӀаэца бохуш. Иза ду шуна 90, тӀом болабалли хан ю шуна, 99-й, 98-й год. Цундела удобно-м дарий шадерш а вай дика а долуш суьйли, кхиберш а гӀо болуш. Амма вайна юкъахь суьйли тӀемаш беш дӀа а кхелла суьйли, вай суьйли буй, вай нохчий суьйли. Уьш бекъа мегар дац аьлла хета суна. Да, къа ца хета, къа ца хета тахана. Хьайн воцу боьха хӀума ма юй. А тӀаккха нохчий всё равно шаьш жоп дала а деза, тӀаккха къа а хета, цхьа мелла а, тӀаккха вай а и хӀумаш дуьйцуш суьйли, хӀарий бохуш, вай боькъуш а. Ну, разный нах ма буй, вайна юкъахь бисина болу цхьацца болу суьйли, уьш а вай Казахстане арадаьхначу хенахь, чу охьахевшина бисина нах бу. Цхьацца берш. Тхан юьртарнаш цхьацца ас дийцина, кхин масиъ, шозза а, кхузза а, хьалха дина кхаси. Тхойца дӀабаьхка, вайца дӀабаьхкара Казахстане. И шайла хало ловш. Цхьацца берш буха бисина, тхо нохчий ду, тхо хӀинца хьадаьккхина ду, тӀаккха вай меттигаш хьалийцина ма яри, бардак ма яри, эццара декхуьш, секхуьш, иштта переселить беш хӀумаш ма лелири. Цундела вай и хӀума дийцахь, вай пачхьалкх кхоллур яц. Вайна юкъахь суьйли вала, вай нохчи вала, дика аьлла деза вай. Нохчи вала, и боьха хӀума яла, и боьха хӀума ю аьлла деза вай. Суьйлашна тӀе а ца тоьхча. Удобно-м ду и, конечно, вай нохчаша деш хӀума ду и, но цаьрга ца ларам беш санна хета суна вай иштта. Сайга и дича, со Россия Ӏийна волуш, сайга и дискриминация хила дела, ас чӀогӀа болезненно чувствовать до и хӀума. Может, сайга иштта харцо ца йийцинехьара, аса а бохург хир дарий, сайн вуьйш, ну, суна бойуш болу суьйли, нохчий суьйли, цкъа а кхин цхьа проблема шина нах, суна ца бойсу-кх. Хилла, и боьха хӀумаш я ма юй царна юкъахь вуьшта. И агентура а ма бу, ишнаш а хилла. Ну, мы не можем просто иштта дийца, нийса ца хета-кх суна. Нийса ца хета, хӀунда аьлча гӀиллакхехь дац и, нохчийн Ӏедалехь, Ӏадатехь дац и. Иштта аьлла хета-кх суна. Так, Урус-Мартанехь бу боху уьш, хаза нехан санна ду-кх оцу Урус-Мартанехь. Урус-Мартанехь бу бисина, вай Казахстане цӀа баьхча, гӀалахь бара шуна, Урус-Мартанехь бара шуна, кхин а дуккхачу меттигашкахь бара бисина, городе бохуш. Шелахь бара. Но юха тӀаккха вай нах а ма буй царна юкъахь. Вай нах. Вай санна лата летча, тахана вай лата ца летча дийна диснарш. Уьш дӀакхелхина, царна хӀун дан деза вай? Церан сий дан ма дезий вай? Кхин хӀума дац. Аслан, скажи, пожалуйста, возможен ли развал Дагестана и война там, ведь там 31 народности проживает? Если Россию ца дой, цхьа а тӀом хир бац Дагестанехь. Дагестан тӀом бан лууш яц. Аслан, мы же по телефону договорились не обсуждать друг друга. Я один раз написал под твоим же видео, что тебя задело то, и если это ты считаешь, что я харцо дуьйцуш лел, что я харцо дуьйцуш лелла, то пусть так и будет. Къемат дийнахь жоп лур ду ахь за клевету в мой адрес. Типа я ещё раньше был в чём-то там замечен, то, что нужно было ещё на ранее заблокировать. Так что пытался потихоньку приблизиться к тебе. Как найти? Хьо вуй, вуй. Мегар ду, жоп лур ду, къемат дийнахь лур ду, хьуна лаахь, хьуна хьалха лур ду, цхьа а къамел дац. Айса аьллачунна жоп лур ду. Обсуждать дийр дац, аьлла сайга хаьттачу хенахь, иштта цхьацца дара аьлла ас. Хьалха дии, хьо как найти, хьан фамилия, цӀе а ца хаьа суна, хьо мила ву а ца хаьа суна. Цундела как найти ву хьо? Как тебя найти? Мегар ду, жоп лур ду. Борис Павлова мегар ду, если обсуждать меня? Хьо ца ван. Але нацизм до того привит йор вац вай развитый доцучу хенахь. ГӀалгӀайчо ваша хир ваций, суьйличо доттагӀа хир ваций бохуш. Нас отвлекали от чеченоговорящих, но сейчас 21 век информации, очнитесь. Да, иштта ду-кх иза. Ну, йоккха истори ю-кх хӀара. Ну, тахана вай дийца дезарг мобилизация дара вай. И хьа а ца еллера са. Висар со, собар дайша цхьа видео гайта гӀертар со. Даккхий дарий теша и гайта шуна. Цхьа керла машинаш яра, цхьа яккхий йолуш украинчан йойтуш, уьш гайта гӀертара со. Вот, доккха хиларш. ХӀорша Макс Про, Интернационал Макс Про бохуш машинаш ю-кх. Шайн Иракера, Афганистанера цара хьаялийна. Иштта хьал ду-кх. Чуьри Аслан, Ичкери урхаллина куьйгалхо ма ву Дудаева, и импичмент кхайкхайо бохуш волу Москва офис хьаийлина, гӀазкхи байракх кӀелан Ӏийна Ихван Гириханов, хӀун до вай? Суна ца вай Ихван Гириханов, Закаевга хатта деза кхин. И ву-кх цуьнга даржанаш дӀалуш, шегахь доцу даржанаш нахана дӀалуш, цхьа леладеш. Цуьнга хатта, суна цунна до. Ну, суна цхьа хӀума хаьа, гӀаьскхашна тӀе болх бинарг цхьаъ вай Ӏедале вайти, вай паччахь гӀийр йоций ма хаьа суна. И паччахь суна ца вуьйший ма хаьа суна. Нарочно, ингуши хотят создать независимую республику после развала России на чеченских территориях. Скажи, Аслан, чеченцы позволят ингушам распоряжаться своими землями, когда Россия падёт? И Россиян вай, и Ингушетия, Россия йолуш хенахь вай царна дӀалуш хилча, уьш шайна бойлуш хенахь, хӀун бахьана долуш ца ло вай царна? Дудаевс царна паччахь кхолла цхьа хӀун аьлла километр ца хилча, республика ца хуьлу цунах аьлла, цхьа Малгобекский яра, цхьа район шера кхин суна билггал дага ца догӀу, дӀаелла бохуш дара-кх. Россица уьш болуш хенахь вай луш ерг, уьш шаьш бойла бехаш хенахь, муьжги а боцуш, хӀунда ца ло вай царна? Уьш цхьана агӀор ма бац, уьш вай вежарий ма бу. Уьш шаьш вай царна цхьаьна хилийта бохур ду-кх цара. Россия дӀаяьллачул тӀаьхьа. Потому что куда нам деваться? Вот хӀинца вай дийцинарг ду-кх иза, суьйли буй, хӀун аьлла динарш буй, бохуш, хӀинца гӀалгӀаш буьйцу вай. Битийша, муьжги бийцийша, ФСБ, ГРУ йийцийша, кхин цель хила ма хилийтийша. Это так, между делом там, дац. Бакъдерг, суна ца гина хьуна Борис Павлов, суна ца гина хьуна, и даннай суна дага ца догӀу. Мегар ду, баркалла хьуна, дагадаийтарна. Ӏадика даьлла йойла, дела, дика хир дара, вообще, ахьа блокировать ца волуш, хьо ӀадтӀайийча дац, чӀогӀа дика саг вара хьо, хьо волчу ӀадтӀайийча. Так, вана вай оцу гӀаш. Так. Дала бу хастам. Мегар ду, мегар ду. Аслан, нохчийн барт хилийта хӀун дан деза? Агентура дӀаяккха. Тешам юхабаийта нохчашна юкъе. Агентура дӀаяккха вайна юкъера. Муьжгашца вега и маза ша бега дӀабаккха. Всё. Вай барт хир бу-кх. Конституция Чеченской Республики Ичкерия, и вай низам ду. А вайна юкъера муьжги дӀабовлий, муьжгица связь ерг. Всё. Муьжгица связь боху, и гӀазкхи русский офицерица боху. Ма дац и, нохчий ма буй цигахь. Какие вар, макие вар, разный кхи ма буй уьш. Цаьрца вай маза дӀабоккхий, вай барт бу-кх. А цхьа къам, цхьа барти, цхьа взгляд йолуш маьрша нах хуьлуш а бац. Партеш хила еза, взглядаш хила еза, движение хила еза. Ну, вы, нужно политический культуру выработать еза. Первый нога, например, хӀинца вай чӀогӀа ойгӀаздаьлла ду-кх, хӀинца Магомед Хамбиев бохуш ву-кх цхьаъ, цо ша дена ца олуш, Басаев цхьа да висина вац боху, цо дена ца олуш. Цо и видео яьккхина гинчул тӀаьхьа цхьа къамел даьлла, цхьа накъост группи чохь тхо долуша, соьга цхьа баглий хӀутта. Цу чохь баккхий нах бу, тӀаккха суна ша верг уважаемый ву моьтту цу чохь верг. Суна ца бойзара цу хенахь, вот бен войш вай, иза вацара суна войш. Войзанчул тӀаьхьа хаьа суна, шу нах бу. Соьга иштта цхьа бага туху цо. Ну, ас юха олу цуьнга, цо сайна аьлларг ас цунна юха олу. ТӀаккха юкъе нах хӀуьттий, дӀадерзади, яри, важий олий. Короче, тӀаккха зато и первый хьан аьлларг хуьлуш. ХӀумма хӀуттий цигахь, къинтӀера вала везий, дӀадерзадан дезий, хӀара дан дезий бохуш, короче, цхьа хӀумаш дуьйцу цигахь. ТӀаккха и эхь хетий, цхьа гена кхаьрга нахе сайга, цхьа дегӀарш дайтий, цхьа хӀума дайтий, сайн неудобно мегар ду со, дӀадерзадо олий, со-м Ӏа тӀа. Иштта вай нохчийн дош чӀогӀа деза лоруш ду. Тахана хьо саг вац, хьайн ден наӀалт, хьайн ден иштта, вуьшта аьлла, чу хьаьжча, в порыве злости, порыве хуьлу и хӀума. Цхьацолчо и нохчийн хӀумаш довза а дойш, хьал цхьа хӀумаш аьлла ца лаьа суна, цхьа дика боцу нах бу, цара и хӀумаш использовать до. Цхьа нохчий хьал ца хуьлу, и муфтешший, цхьа муфтешшан юкъахь, мовланаш юьйшучарна юкъахь леларший чӀогӀа хуьлу-кх уьш специалисташ, уьш цхьа чӀагӀлой дац, Ӏарад долу къамел тухуш. А ровным счётом ша из себя ничего не представляет человек. И культура выработать ян еза вай. Дешанца, вовшан тӀекховдарам, вийр бохург-ма террористический акт ю, политический деятель вийра, политический оппонент вийра, и террористический акт ю. И саг сразу же чуволла везаш а ву, пожизненно тоьхна. Политический оппонент, террористический акт еш ву. Иза иштта чуволла везаш ву. И даже дош олург вац, и цхьа боьха дош олуш, цхьа хӀумаш леладеш, Хамбиев санна, я кхин верг санна, цхьа хӀумаш дуьйцуш берш. Царна тоже цхьа правила хӀоттаян еза. Вай дин общество хийца езаш ду вай. Йоккха задача вайгахь ерг. И хӀума дашца ларавеш, гӀуда тухуш. ГӀуда тоьхча ма, миллионер хир ву цо раз аьлла, цхьанна дена олуш, цхьа миллион охьадуьллуш, дальше тухуш, Ӏийча ву. Лишение гражданства, выселение из республики, лишение гражданства и 30 дней покинуть республику. Цхьа суровый цхьа хӀума дан деза. Ю хӀора дийнахь еш пропаганда хила еза, кхин а деш, чкъор хила деза, объяснять деш, телевизорш чохь, школехь, массанхьа, вай культура муха хила еза, политический в том числе, кхин культура-м хаьара вайна. А то грамотный волуш, цхьа способный волуш, вай цхьа корматалла я зуда хуьлийла иза. Зуда политик хила йиш йолуш ма ю, хила йиш ю, цхьа зударий хьекъал долуш, образование йолуш нах бу вай. Цундела и наха иштта боккха болх бу-кх вай бан безаш берг, хӀей нах. Вай боккха болх бу-кх. Аслан, почему все мои каналы отписываются от тебя сами? Суна, Кубик, соьга ма хатта, муьлш бу, гӀаьскхи хаккерш буй, цаьрга хатта, уьш бу-кх шу канал, сан канал тӀе отписывать деш. ХӀора дийнахь тӀера дӀабоху цара сан нах. Каждый день тӀебеттало суна, гуш ма дуй шадерг, ю, тӀера дӀабоху. ТӀебеттало, тӀера дӀабоху. ТӀаккха и видео ца гайти цхьаннена, и канал развиваться ца дайта. Йоккха система. ХӀинца, например, видео айса комментарий язйича, аша комментарий язйича, закрепить олий, лакхахь йолало соьга комментарий видео кӀелахь. Комментарий а юьйш дуьххьара хьуна гур йолуш. Ас закрепить йина йолу комментарий дӀайолу-кх сан цу тӀера. ХӀинца особенно чӀагӀбелла уьш, хӀинца ас хӀара мобилизация йолаелча ас цхьа цумаш дуьйцуш реза боцчух тера ду уьш со. Совцуш-м уьш бан а бац. И ас хӀора видео кӀелахь закрепить йо я, массо а ца йиллина ас тӀаьхьара цхьа шина видео, кхаа видео ца йиллина. Но цхьацца видеошна тӀехь «Как сдаться в плен» олий ас йиллича. И цу тӀера дӀайолу-кх сан закрепить йина шара. И цхьанхьа бухахь хуьлу кхин комментарий, вукху комментарийшна юкъахь. Иштта хӀума ду-кх. Так, да здравствуй, так. Аслан, Дала сий дойла. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. Массо а ду-кх вай. Так. Да здравствует наша чеченская. Так. Хьо дӀа ца ваьлла? ДӀавала? Хьо забанить вина вара. Хьажа, ю, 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 суна кху чохь. ДӀаваьллий хьо? Ахьа аьллий, со хезна аьлларг, хьо всё, дӀавало хӀинца. Кху чу комментареш язъеш. Ма язъе, дукха вагӀарг. Ассаламу алейкум, Аслан. Дала дукха вагӀа войла хьо, кто недоволен, того на мататумба. Так, кто хочет жить по шариату, могут от себя помочь, помогу от себя помочь на билет до Афганистана. Батила, батила. Вайн шариат дуьйцуш берш буй, шариат, тахана оха вай хьолехь, шарӀ пачхьалкх хила еза. Не шариат, шариат уголовное право, семейное право. Дуккха хӀумаш цу юкъахь вай бусалба нах ду вай, оцуьнца адаптировано вай, шадерг хир долуш ду. Вай государственный строй хийцина, по шариату деш хилча, вайна хьал халиф веза. И халиф веза бохург вуй, иза гӀаьскхашна луъург деш ву шуна. И вай паччахь дӀа ца хӀоттийта гӀерташ ву. Цуьнан хьекъал доцуш цо и дийца, цо шен цхьа личный интерес преследовать деш дийца, боккъал ӀийгӀа а велла, ша дуьйцург цхьа ду мотташ и дийца, иза вай къоман паччалкхан дуьхьал беш цо болх бу шуна. Со бусалбачу нахана дуьхьал хӀума бохуш вац, со шаркъан дуьхьал бохуш вац. И хӀума дуьйцург вуй, я специально деш ву, я хӀуьттаренна деш ву. Деврса, хӀокхахь хьаде хӀума дац, дан денна бе. Мегар ду, мегар ду тӀаккха, вежарий, йижарий. Вай хьолах еш йолу мобилизация доккха ирча сурт ду вайн тӀе хӀоьттинарг. Вай шадерг дийца, вай хилла йолу Ичкери йийца вай, но вай тахана дийца дезаш дерг, тахана и мобилизация ю, сема хилар доьху, массо а хӀуманна тидам бар доьху, йолу информаци вийнарг, дӀавигнарг, шайн йолу аьтто, соьца связи долуш, яржаеш, кху тӀехь болх бар доьху, хӀара хала хан ю шуна вайна хӀинца тӀехӀуттуш ерг. ТӀехӀоьттина лаьтташ ю шуна хӀара, дика-м вай почти хилла яцара хӀара, но хӀинца темнее всего бывает перед рассветом, олу хӀинца и бо тухучу хан ю шуна, цул тӀаьхьа Дала мукъалахь сатосур ду-кх, Дала мукъалахь. Мегар ду, Дела реза хуьлда шуна, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала нохчийн къоман маьрша паргӀат даха пурам лойла-кх вайна. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.